Ê Xwedê çêbê. Ne Xwedê. Kuja kuja nama birako. Kujan bû ya. Mamosta Xorşîd. Wey ser çavê min, ser serê min. Ser serê min mamosta, çawanî rihê min. Ez niha min dest bi layfê kir, layfa YouTubeê. Ez niha ser layfa YouTubeê me rihê min te dî dengê te kêm a. Min dengê te kêm kiriye. Ya te xweştir. Ez ê reqema te cem xwe qeyd bikim mamosta. Baş e ezîz. Baş e ezîzêm ser çavêm gelek spas rehêm. Dem baş ser çavêm. Oxir bê rehêm ser çavê mamosta. Oxir bê. Mamosta Xorşîd pek wisa carî pek. Ev çawa çêbû ya hêdî. Mamosta Xorşîd. Deqakê gelî bira. Hop. Aha. Anladım. Êvara we tevde bi xêr. Hûn çawan baş in? Serçavê min Laliş Rozîf, serçavê min Xelîl, serçava birakim Bavê Lorîn, bi xêrê Xwedê, Jiyan Armanc. Kêf ji te re nîne, kêf ji te re nîne, nizam çima birayê min te çi daniye. Jiyan Omer Xelef, serçava birakim Weysî Orak, Baz, Bavê Lorîn dîsa çavê we tevde maç kim, Weysî Orak, Miho Axa û tevde bi xêr hatin. Parve bikin. Kurdistan pir şêrîn e, tevde mêrg û kanîn e. Ew bihişta cîhanê, cinet ji xeyna wê nîn e. Cinet ji xeyna wê nîn e. Sed şikir ji bona Xweda, bi miletan kirin Kurda. Miletê mêr û merda şikir em êzîdî ne. Şikir ji Xwedê re em ezdayî ne. Anladım. Êvara we bi xêr. Hûn çawan baş û rehet in xwişk û birayên hêja. Bî xwişk û birayên hêja em ê îro ji xwe re kewin û em ê çi bikin? Dem çequlat me bixwin wek misilmanê me Sûriya got ne ne ê me misilman a got çequlat. Ev çi ye? Qesayê Qesayên Taşa Taşabetîn Teşabetîn nizam bira te çi daniye? Eyhan Qizilhan serçavên birakim çawa nî? Çequlat erê ego çequlat. Bedirxan Bedirxan Erdem Misilman dibêjin çequlat ma hûn çi dibêjin? Em bê çokelat. Çequlat. Welê ka çequlat nabîne. Em bê çokelat nabîne. Çavê we maç kim. Adem Acar serçava. Îro hecîk hatibû cem me. Vêca parsûyê bi rêz danê. Îro çavê te. Ev parsûyê beraz in. Hûn dibînin. Hecî îro hatibû cem min vêje min jî xweş kiribû. Min bi tehm kiribû. Ewa min sekinan keydê telefonkê bidim vî. Bavê Nofa, bavê Nofa çi bêje? Bavê Nofa. Riho te Rebbê layfê di serê wê de dirê xist. Serçav im. Serçava keze bez reqema di layfê de me di layfê de ji ber wilo riho. Serçav im. Ser erê. Dengê te kêm e kerem bike tu bixwazê bêje bêje min hilnedaya ki bêje keze rihê. Mewduê me bi me me dest pê nekiriye kezeb. Min got tişkî muhim heye kezeba min o. Abê çi birakê? Delîl ser çavê O ser çavê min xêrê Xwedê hala û sehla. Ya hel tu çawa nî başî kezeb? Ê bibûre ma te heta kengil wê dê bi birako ma çima û beriya deh deqa ba wê telefona bide birî got dest bi layfê bi. Ê na bi Xwedê. Ê xem nake kezeb. Çavê te maç kim ser serê min ser çavê min kezeba min o. Em ez Xwedê kum ne revandina jina û dilketina jina bê. Ya ê Xwedê xêr bike. Erê erê xem nake bavê no fa ser serê me. Birayê me asil tu yê hema tu bê çê tu ji bedîla min wê derê bavê no ferhê min. Xebera te nehişkênandin. Xwedê rast e xebera te bûye wek navçiya heşe wek zibala haratêr. Na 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 dengê dengê ti kesî dernakeve keze bi deng kêm kire. Belê. Erê. Ê ser ê ser çava ser çava birako bi xêrê Xwedê ahlen we sehlen. Erê ser çavê me em karin. Û me got ka bê ma çiye kuştina mêra ye bê ma çiye Xwedê mala te ava kiro. Tişkî gelkî sehl e ji me re. Na na ne zehmet e ne zehmet e yanî ê çêtir ji wekî normal bê te fêm kir. Ê bê helkirin bila ku. Ha. Ha. Ha kezeb. Serbest e serbest kezeba min o. Ê xem nake ser çava siba min bi hev re biştanin. Ê de baş e mamosta oxir bê kezeba min ser çava. Telefonik bû bavê nofa mêvanik li cem bû ez navî nabêjim. Camêrkî ew jî hunermendkî hêja û mezin bû. Ez bavê kêm ez bavê Delîl im nizanim ê kê. Wala nav kî wilo got nizam na ez navî nas kim ez zanim kî ye lê belê bavê çi nizanim çi bêjinê. Çavî maç dikim dîsa. Erê bi Xwedê. Hûn çawan baş in? Hêvî kim hûn tev de baş bi rehet bin. Êzî din Rûsya ye beşek. Çima dibêjin zimanê. Ya birayê me em Êzîdiyê Rûsya bila xwe ji feqîrê Êzîdiyê Rûsya mekin lo. Zimanê Êzîdkî Êzîdkî ê çi pê ve yanî. Ne heyra hûn jî ji xwe re rûnanin. Hûn çûn misilman bûn me dey nekir. We ji dijmin re kar kir me dey nekir. Bûn qorocî em dey nakin. Bin ajan em dey nakin. Yekî Êzîdî Rûsya bê zimanê me Êzîdkî ye neas bin. Çima neas bin bavê diya min. Ev 1400 sal 1400 sal ku we zimanê Kurdî dev jê berdaya. We xera pera kiriya. We mala zimanê kurdî xera kiriye. Vêce niha hûn bûna zimanê kurdî li ber dilê we gelkî şêrîn bûya, kurdîtî li ber dilê we şêrîn bûya. Yekî êzîdîkî Rûsya yan êzîdîkî Şingalê bê ne kurd in hûn hez bin. Birayê min besê de bikin û nan bi xwê xwê manî qurbana çavê we. Robîn el Kurdî Robîn el Kurdî Heyfa te Heyfa te tu navê Qehreman û Mihemed im hevekî. Me wî çavî ti caran te nanerî. Adil Reşo ser çava. Ê wilo ne ne wilo ne qurbana çavê wa. Yanî ya boçê xwe şişt bi sabûn kir, sabûn ket çavê me. Bawer bikin. Çavê me hele hat. Em bakur pir ji ji zêz ji êzîdkiyan kekê xwe. Em bakurî Pîr ji Êzîd. Nizam te çi gotiye birakê Adem çavê te maç kim nizam min ji te fêm nekir. Kekê Qehreman birakê cîdî cîdî şebaş birakê min Robîn el Kurdî Qehreman ez ez zanim tu henekakê kes e min jî min jî henek li te kirin. Çavê te maç kim birakê Adem rihê min qurbana çavê te. Min jî neştişkî ewî got. Niha miletê min êzîdî bihêlin ser me birayê me em ê bersivê wan bidin. Ez hêvî kim ti kes serê xwe ba neêşîne û nebê çima hûn halo bêjin çima hûn halo bêjin em jî hene. Ez hema Dexîl heya, Şano heya, Diyar heya, gelek xortê me jî hene ê ku radibin bersiva wan didin qurbana çavê wan. Yanî tu werê heqîqetê û rastiya Xwedê wan ji mafê wan jî dûr neke. Yanî gelek biraderê me yê kurdê me bêjin ê ku zanin zanin. Yanî mafdar in birayê min. 1400 salî qetlîam û 1400 salî şer û ferman û 1400 salî xiyanetî û 1400 salî şeref û namûs û jin û zarok hatin kuştin û hatin talankirin û hatin wêrankirin. Yanî yanî dua bikin, dua bikin ji Xwedê re ku miletê Êzîdî hê exlebiya wan jî îtirafê bi navê Kurdî dikêşîkê. Dua bikin birayê min. Heger em miletê Êzîdî niha xwe ji Kurdîtiyê veqetînin dîroka Kurdîtiyê dimirê. Dimirê birayê min dîrok namînê. Dîrok hemû destê me de ya. Li cem me ya. Em in dîrok. Wexta carna hinî Ereb yan hinî Tirk yan hinî Farisî dibêjin miletê Kurd hûn kî ne hûn ji ku derê hatina? Şevî dibû navê Kurdîtiyê çêdibê ew çi bersivê din? Abê ma qey miletê Êzîdî kwî ne? Kî ne? Ji ku derê ne? Ma ne ew in eslê me Kurd e. Wexta ku bêjin Êzîdî pişt re ew sekinin. Ew zanin Êzîdî bi hezarê salan di wê dê de ne qurbana çavê wan. Vêca rihê me. Ferqa ma ji hevdinin em birayê hev in. Em naxwazin dilê ti kesî bimînê. Dijminê me yek a. Doza me yek a. Xwîna me yek a. Goştê me yek a. Hestiyê me yek a. Lê di navbeyna xwînê de hebikî xwîna we xerab bûye. Xwîn yek e lê xwîna we xerab bûye. Te fêm kir. Divin wê xwîna xwe paqij bikin. Bazê min tu çawa nî rihê min. Bedirxan telefon li ser e rihê min. Tu karê telefonê bidê. Ser çavê min. Tu bixwazî dikarê telefonê bidê. Dikarê telefonê bidê. Berî ku tu telefonê bidê tiştên hene me ji xwe re biştexlin jî. Vîdeo îro hatiye ji min re. Ta ez wê vîdeoyê deynim serê gelî bira. Pêşî em hez bikin. Te dî tu ji berê de gotiya Dikarê bipirsê kizib ez ne însankî derwîn im û neketime rizê bavê te û min derew li te nekiriye heta tu bêjê min kizib biraw. Dikarê bê ne rast a. Lê kizib birakê serbest gotinek bê hurmetî ya. Ne xweş e. Ji min re bêje xem nakê te em vê vîdeoyê bihesin ji xwe re em ê pişt li civata xwe vekin. Ê ku bixwazê ber kerem bikê derbas bê. Ev dayikek a. Êdî. Êdî. Ha. Ev çima nagire? Êdî. Biburin deqakê. Pêvgirêdayê çima çênebe? Da û kura da hindek a hop serî dikin. Ev dayikek a. Ana kef sekina. Evan êna halê xeswaya destê bûka da û kura da hindek a Çima halo bê? hop serî dikin û evan êna halê wan li Almanya. Ca evan êna. Çawa yê xwe ya bike? Heval bidê. Eyala Adil ya Adil Şemo Elî Emer e li gundê Taxtiya Ev dayikek a. Kurê wê wê Nikê ya dilxwaz a û hewa zewicê ve çarpênc heyveka dayika xwe her rolê det û xwedê ve heyveka ve du heyvan bi gazinda wan ve gazinda wan ve çêdikin û mena qarî çêkein herga xwe çit ba bi we re bi xwe cuda ba malekê bigira. Ev kure zewicî ha. Zîlanê min tu bi xêr bî. Wê hatiye jorê û bi xwe î haus ferboten ye ser bû heta heta êkî dû. Polîsa çênabê gotiye çênabê dorê mala diya xwe. We dû wê hatî dîsanekê wa haus hal deyka xwe day. Okê birakê serbest okê. A û wa ji nû gotiya. Xwişka xwe û jina xwe şik heker hûn lê neden dê serê we birim. Kêrkit. Temam em ê bibirin ez ê ji we re bêjim. Ev kurika zewiciya û hero tê ser dilê diya xwe û rajê kêrê û hicûmê berdê diya xwe qûneko ne şixulê ne karkîkê ne emelîkîkê Teralê Bexdaya, rûniştiya razaya paldaya, tê perê diya xwe xweha xwe jê sînê û dixwe û li ser kêfa xwe dikî û bêjê jina xwe jî û bêjê xweha xwe jî û nil diya min nedin ez ê bi kêrê we jê bikujim. Ka birayê delal, bersiva vî kurê halo çi ya? Heqê vî kurî çi ya? Heqî çi ye ku tu çi pê bikî qurbana çavê we? Bawer bike ku kurê min bû min zanîbû min ê çi pê bikira. Te fêm kir? Yanî ku ê min bûa min zanîbû min ê çi pê bikira. Lê belê ez nizanim ev qewat, ev ersa, ev însanê şîrheram ku tu şîrê helalî nexwariya, ji xeynî Şîrê heram pê ve dûrî şîrê diya wî û ew şîrê diya wî lê ne helal bê. Got hebikî xîret û şeref û namûsê di sêrî de heba vê cê bikin stoyê Elmanya birayê min ne sûcê Elmanya. Na na birayê Fexrî nebê însankî nexweş e divê herê nexweşxanê îlace. Na î qûnek a ney nexweş a. Got na qûnek bû ew li diya xwe nakir û tehdêrî li dê dakir. Ji ber ku dê ji her tiştî şerîftir û muhimtir e. Yanî diyayekî bibê zibal jî heşa, yek tedêriyê li dê nake û yek şerê dê nake û yek zorê li dê nake. Te fêm kir. Vêce ev kurê halo êgo yek nifirkê lêkî bike, bê xwedê. Kurkî halo yî saqitî faşil bidêta. Vê cê werne bê sûcê Elmanyaya çima li Elmanya hurriyet a. Baş e qurbana çavê we. Elmanya hurriyet a. Ka madenê xwe şanî min bida. Bê ma ti însankî esîl î yan ti însankî kerbavî, şîrheramî, însankî te şîrê nizam çi vexwariya. Nekin sûcê Elmanya. Elmanya welatkî şerîf a. Elmanya axa wê axik şerîf a. Elmanya rêya şanî te dê, Elmanya rê û şivîlaya şanî te dê, rêya baş û rêya xerab. Heger tu pîs bî, ne sûcê Elmanya got tu di rêya pîs de meşî. Û heger tu qenc bî, ji xwe tê di rêya qenc re derbas bê û di rêya qenc re bimeşê birayê min. Vê cavê ji Xwedê re ne lazim. Diya min jî mixê min biriye yadê de ka bes ez qurbana te me yadê. Ez qurbana te. Diya min vîdeo nîmnî kevin dîtine. Ez û hinik pev diçin. Vêca denga ji min re şînê, tu çima xwe kê hevalê wan û tu çima bersiva wan dê û tu çima xeberê wan li wan vegerînê û tu çima û çima û çima û çima. Mixê min biriye siba Xwedê ve. Ez newêrim bersivê jî bidim. Deniz Kaya ser çavan. Heso, ez Heso, çavê te jî maç kim. Serbest dikarê suala xwe bipirsê kerem bike birako. Erê erê famîla li Almanyaya birakê dengê me te. Qurbana çavê wa. Vecê bê wela miletê me çûye Elmanya xera bûye. Miletê te ewê go xera bû ji mala bavê xwe de xera bûye. Qurbana çavê te bi seh salê min li Elmanya çima ez xera nebûma? Çima ez dûrî edet û kultur û teqalîdê xwe nebûma? Ka ji min re bêjin. Çima ez wek xwe ma? Çima ez bi zimanê xwe zanim? Çima ew tiştê go bav û kalê min e dikirin min jî re heye? Bi birayê min wan jî re heye, bi xwişkê min jî re heye. Bêna sûcê Elmanya, Elmanya welatekî pîs e, welatê bênamûs e, welatê qehba ye. Ê wekî welatê bênamûs e, welatê qehba ye, welatekî pîs e, tu hatî cem çi? Birake serbest piştir bîn bîra me ez ê bersiva te bidim. Niha na. Piştir bîn bîra me ez ê bersiva te bidim. Lalişêm ser çavêm laliş rozîv ser çava kezim. Qurbana çavê wa. Yanî nekin sûcê Elmanya wekî Elmanya welatkî pîs e û nehatina Elmanya çi? Û çima hewceyî wan in? Û çima xwe tavêjin wan? Li welatê xwe binêre û li welatê Elmanya binêre. Li pêşketina di nava xwe de binêre û li pêşketina Elmanya binêre. Heta niha jî tiştê te ser pişta kera de tu bi kera kar û şixul dikî. Elmanya yekî got ne şixulê jî tirimbêlk li devê deriyê wî heye. Kuro piskilêtik li welatê me me hesret bû. Piskilêt. Nizanim ê me tirkî çi bêjin ew jî bê piskilêt bahwer kim newlo. Piskilêtik li me bi hesret bû. Bahwer bike deh insan bişixulîna nikarîbûn erebakê bikirin. Deh insan. Te fêm kir. Vê cihê bên Elmanya, hurriyeta Elmanya bibînin, welatê Elmanya bibînin, hurriyetê şaş fêm dikin. Hurriyetê gotiye ber kur herê tadêriyê li diya xwe bikê û li diya xwe xê. Elmanya gotiye yê gotiye Elmanya bileks li dijî wî radibê. Wî di hedê wî de sekinînê. 20 roja men'a kiribûn gotu werê nêzîkî vî derê jî. Te fêm kir. Çêna borê devê derî. Almanya mafê heywana heye, mafê insana heye, mafê dara heye. Tu kûçikekî niha bikujê birayê min, belkî du sala sê sala hepis li ser te deynim. Ji ber ku te rihek kuştiye. Te fêm kir. Vêca birayê min Gelek mijarê mey de jî hene, telefonî mey de jî hene. Em ê ji xwe re telefonkê bidin camêr û em ê pê re bişalin ka bê me birader çi xwazê û em ê pişt mijarê de dest pê bikin. Alo êvar baş. Çawanî başî birako? Wala saxiya te ser serê min çawa ye? Wey tu sax be gelek gelek spas. Kerem ke birakê min. Ê min dê got min dê tiştek tê pirsiyar kiriba vê gavê min berê xwe da youtubê ser live çêkiriye min berê xwe da wê rê ber tu ser whatsappê min digerî. Hê? Min got min nihe berê xwe da youtubê Erê. live te. Belê. Bes te jî whatsappê tu li min digerî ew çawa çêbûye? Ez di live de me di youtubê de birayê min. A dengê min tê te yanî li wê Erê ne? dengê te tê min jî û çê live jî. Ê baş e biraka tu çawa yî? Wey tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Bedirxan e. Bedirxan tu kurdê me yî ku derê yî biraw? Ez jî xelkê Wanê me. Serçavê min. Ê Wanê yan Tetwanê? Na wala ji Wanê me. Tu ji Wanê yî. Tetwan ew jî nêzîkî behrê ye belê ya du saeta dûr e. Belê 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 serçava. Kerem ke tu çi xwazê ji me re bêjê? Xwedê bira min dê ev bêja saleke du sal ez berê xwe dime vîdeoyê te. Belê. Hema her got min dîsa min tu dît min got ca xwedê ez ê gel axivim. Wey serçavê. Xwedê ji te razî bî. Ya min dê hindek îhtîyac dike bere ez kurdekê misilman im te zanî. Wey ne ser xêrê erê. Ya belkî bo te ne ser xêrê bît belkû bo min ser xêrê bît. Ê baş e. Ka bêje ka bêje bê ma li ser xêrê ye ne li ser xêrê ye kerem bike. Xwedê bira heker ku urf û adetê erebî dî bît ne ser xêrê belê gava te berê Xwedê bînê îslamê û Quran heke ya Xwedê bît ser xêrê ye bo min. Qurbana çavê te ez ê tişkî ji te bipirsim rihê min ber Xidirxan. Bavê diya min Xwedê Xwedayê ma dibêje bê Bedirxan kerem bike raj vî şûrî û şerê xelkê bike û serê xelkê jê ke te baweriya xwe min bînin. Na bira ez ê tiştekê bêjim te. Na bisekine bisekine xwe ne divî alî wî alî ne bê ez ê tişkî bêjim te. Aya na. Ne di bersiva te de. Erê bersiva min bê aya na Xwedayê me halo gotiya. Yanî Rebbil Alemîn heger ku cinnet û cehenem jî çêkiribîtin, mikafat jî heye û ciza jî heye. Yanî divê ti rabê şûr û serê xelkê jêkê heta ku baweriya xwe bi Rebê te bînin. Na, ev tiştekî xelet e. Ê erê di Quranê de daniye birayê min. Erê bira vêca ez bo te bêjim, vêca bêle jî bersiva te. Zîlanê min tu bi xêr hatî kezeba min o. Ê kerem ke bêje. Erê xwedê ma ne tu êzdî ez jî misilman im belê em Tom her tiştê Stînko. esmanekê ta xwe be. Vexom deng deng deqakê deqakê xweş. Qirnê min yê dehê belku qirnê min yê dehê jî êzdî bîtin heta ku mesela em vê gavê jî gelek erka adetê min hê jî êzdî ne. Kalê kalê min jî misilman bû belê em hê jî rojê sûnd xwe. Em ê jî Mis'eba Reş sûnd xwend. Em tarîxa xwe jî ji bîr nakin belê ev e nayê te wê maneyê ku ez ev bike ne misilman im jî. Yanî tê zanî Bedirxan. Başî tê ya xwe bêje, tê ya xwe bêje û got te ya xwe got ez ê ya xwe bêjim. Bi heqanî em ê biştexilin birayê min. Baş e. Bi heqanî, kerem bike. Erê wele. Na adizî jî tê de nînin xwe. Na na. Yanî tu jî xwe ji min adiz neke, ez jî xwe ji te adiz nakim, ez em ê tişta Ez ti cara xwe az ez ti cara xwe az nakim. Ti cara xwe az nakim birayim. Erê bira, berê xwe dê wellahî heger qewmiyet bîtin, ev ez kurdekî misilman, êzdiyê, haşa yê çend pîs jî bît ez nînin ka wê serê ereb û tirk û farisana be. Tu camêrî. Eva çi ku çi, eva qewmiyeta min e. Ez hej miletê xwe dikim. Belê vê cehdeker ku ama heke em bûna xwe bi xwe, vêca tu xebera bibêjî, gotinên nexweş bêjî diyaneta min, ez şerê te nakem, belê ev el min nexweş tê min. Bêjî bo çi? Ji bo min bavê xwe, bapîrê xwe, ser vê diyanetê min daye axê ku hurmeta min lazim, hurmeta me ji hîndûya re jî heye. Lazim e hurmeta te jî bo diyaneta min hebîte. Çaxuya min jî bo te hebîte. Tu zanî dinya hurmetê ye. Dinya hurmet e. Xwedê ez hewa êzdiya baş e fam dikem ku ya serê Şingalê hatî belku serê min ez jî êzdî bam serê min hatiba bersiva tu dayî belku min deh car ji te tiştê te xirabtir jî gotiba. Belê. Ev jî tiştekî heqîqet e. Ez şiha fam dikem belê mesela Xwedê min emrê xwe da êzdî nedîtibûm ku ez hatime Almanya min gelek êzdî hevalên min yê başê tê êzdî jî hene. Belê gelek gelek xeberê wa dibêjin ku mirov pê aciz bîbe. Dîsa em dibêjin xwe geleka derd kêşayî, geleka birîn birînê tu gelekî heye em dîsa dayî nakin ji bo ji bo rêzê, ji bo hurmetê. Belê. Avêja ku em ku em xwe miletek hesab bikin lazim tu jî mesela vîdeoyê te xwe de çend wext berê xwe demê ez hindeka pê dilxweş bim hindeka jî dilê min pêş dikeve. Tu xelas bûyî rihê me. Belê kerem ke. Qurbana çavê te ma kezeba min dora min e vêce tu min qut nekî ha. Na sax bê. Ez jî ez jî te hesab divê tu jî li min bihesê. Baş. Tu bi devê xwe tu bê bavê me û kalê me nizanim ê çenda êzîdî bûn. Wexta go te go êzîdî bûn mana wê li vê derê go te devij rêya bav û kalê xwe berda tu çûyî ser rêkê ew rêya pêxwasê Erebistanê Divê tu bipirsê bê me ew pêxwasê Erebistanê ji Sahraê Zehara çawa hatine Kurdistana te û tu kirine misilman û bav û kalê te kirine misilman. Birayê min. Tu vegerê dema Xalid bin Welîd û Umer bin Xetab Xalid bin Welîd û Umer bin Xetab bi sedhezara Kurd kuştin, Kurd qelandin, jinê Kurda birin, jinê Kurda tecawiz kirin, keçikê Kurda kuştin, keçikê Kurda tecawiz kirin. Yanî tiştê bi serê Şingalê 100 qetî xerabtir anîne serê van Kurdê ku niha xwe dikin misilman û misilman hesab dikin. Wekî tu zanê dîroka bav û kalê te êzdayî bûn, yan êzîdî bûn, yan zerdeştî bûn, yan arî bûn, yan nizanim çi bûn. Ji min re ne derd û ne xema. Welhasil. Tu çawa gelo rast e tu nizanê ku ev dînê ereba ye û ev dînê ereba çawa hatiye welatê min. Pêxember. Karim bersiva te bide. Ne tu min qutikê kerem bike bêj. Bersiva min bide. Em bira te got em me lazim mirov du şekla berê xwe bide dînê îslamê. Ya êkê gelo ev dîn dînê Muhammed e yanî Muhammed ev Quran nivîsiye an dînê ereban e an dînê ji Xwedê rê kiriye. Te zanî lazim e mirov du tişta bigerîbin. Heger ku dîn dînê Xwedê bîtin ez dû Xwedê diçim. Ez ne dû ereban diçim. Kesek hindî min ji nefretê ji ereban nakitin. Belê. Ez ez berê xwe bidemê yanî tu dibêjî Quran ne kitêba Xwedê ye, Quran erebayî natiye. Hûn jî dû erf û edeta erebî diçin. Bira hê ku Quran nehatî, hê îslam nehatî xwe ereb êkî ji wan jî ne misilman bû. Kesekî hindî ereba jî şerê misilmanan nekiriye, şerê Mihemed nekiriye. Û ereb ne misilman bûn, tirk ne misilman bûn, kurd ne misilman bûn, farsî ne misilman bûn, yekî ji me mecûsî bû, yek ji me êzdî bû, yek ateş agirperest bû. Xwe îslam nebû. Tu zanî ev tiştekî heqîqet e. Ne heqîqet e birayê min ne heqîqet e na na ne heqîqet e qurbana çavê te. Ez ji birayê xwe re bêjim birayê Serhat birayê Serhat birayê birayê Bedirxan. Îsa Mesîh Îsa û Încîla wi mesela ez bo te bêjim Aramî an jî Îbranî ma ev nayê te wê manê ku Ewropî Mesîhî. Qurbana çavê te qurbana çavê te. Ilmi behsa û mijarê nequl bî ser Îsa silavê Xwedê li ser bin em li ser te hatî tu bê tu de yan jî tu bêjî Îslam. Îslam ya Xwedê ye ji cem Xwedê hatiye yan ji cem Ereba hatiye. Ez ê ji te re bêjim. Ez dixwazim ji te re bêjim birayê min. Berî niha jî min ji te pirsî. Ew çi Xweda ye? Xwedayê ku bêjê ne ez nabê Xweda ji ber ku Xweda ê me ye. Ew çi Allah a? Allahê ku di kitaba xwe de bêjê serê xelkê jê kin û xelk bahweriya xwe min bînê. Ew çi Allah a? Bê şerê wî kesî bikin ew kesê ku bahweriya xwe bi min û pêxemberê min neynê, dest û lingê wan jê bikin û wan biselbînin heta ku bahweriya xwe min bînê. Ew çi Allah a? Allahê ku here şerê wan kesa bike ê ne misilman bê, ez ê li wê dinyayê Te bikim cinetê û qehpexanakê ji te re ava bikim 72 horiya bidim te. Ew çi Allah a? Allahê got dibêje birayê min birayê min birayê min li min bihese. Li min bihese li min bihese qurbana çavê te tu tişkî ji Quranê fêm dikî? Yanî anegora xwe zanîna ku ez pê dizanim Xwedê babê min mizgeft ji ava kiriye hecî ye yanî em jî têra xwe piçekê ji qenc û xirab Saeta te xweş. Gelkî gelkî kêfa min tê got tu hatî. Mana wê tu jê fam dikî. Qenc û xirab ye. Baş e, ji min re gotina Eşhedû la îlahe îllallah we enne Muhammedun Resûlullah. Ka naveroka wê ji min re bêje birayê min. Yanî bêtê ez şahid im ku Xwedê bê şirîk û bê heval e, Muhammed jî Resûlê wî ye. Yanî ez şahid im. Yanî bêtê ez şahid im ku Xwedê Rebbil Ne Xwedê, ne Xwedê, ne Xwedê, ne Xwedê. Birayê min, birayê min, birayê min, nabê behsa Xwedê ebeden nakî. Tu çima fêm nakî? Navê Xwedê. Eşhedû en la îlahe îllallah. Ha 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 saet xweş. Eşhedû la îlahe îllallah mana vê çi ye? Yanî bêtê Xwedayê ge bê şirîk û Na, bê heval. na, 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 na. Abê ti îlah ji Allah pê ve ninin. Ne Xwedê, ne God, ne Zeus, ne nizanim çi, ev hemiçik ne Xwedê ne. Birayê min, birayê min. Ez Quran çi ziman hatiye? Qurbana çavê te zim Quran bi erebî hatiye. Ay Xwedê ji te re zehmet. Berê Xwedê Quran erebî hatiye. Mamoste Xorşîd ez ê te bînim kes bi tolo xwe zikim nekim. Kurdî navê Xwedaya an Ezdana bi erebî nava Allaha ez bo te bêjim farsî jî navê Xwedê bi îngilîzî gota bi almanî gota yanî ev gava te ve hemû mana hemiya jî êk e yanî bi Xweda ye. Ez bi Ehmedî te yek mane. Ez bi qey mamoste. Na birayê min na na nabe yek mane nabe yek mane na di wê gotinê de bêje Heta ku nehwê du neh navê di Xwedê li erebî te hene esmal husna dibêje. Na qurbana çavê te deqak êdî. Niha bira ez ê tiştekî bêjim te dev ji wê îslamê jî berde bir siwalekê ji te kem bi çê bo min cewaba min bidey. Kerem ke. Belê destê xwe dana ser wijdana xwe ku em bêjin Xwedê bi Xwedê vê gavê dewletek jî bê tavakirin bila heske navê Êzîdxan bîne. Na na. Hema qewmiyeta me bîtin nexe. Ez naxwazim navê Êzîdxan bê birayê min na na ez naxwazim. Bira bila hema çi bît Na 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 na. û Tirkan nebim înşallah ez bin destê kera. Ez. Ez ê bes welekê ji te kem. Tu bi Xwedê destê xwe dana ser wijdana xwe. Kerem ke. Heger ku ev Ev çend vîdeo ye ku tu min berê xwe dayê ku tu hinde nefretê ji vê dînê dikey. Heger ku mesela Kurdistanek bête avakirin ku hûn hikûmdarê Kurdistanê bûn hûn dê çi li me kin? Em. A. Belê rast bêje. Ez ê rast ji te re bêjim. Ez bim ku ez serokê Kurdistanê bim. Ez ê misilmantiyê çênabe misilmantî di welatê min de hebe ji ber ku misilmantî perçek xerîb e hatiye ketiye ser welat dilê welatê min bi 1400 sal pêl şerefa min dikê pêr namûsa min dikê ya birayê min tu çima li min a hesê tu çima li min a hesê tu çima li min a hesê qurbana çavê te tu çima min qut dikî tu çima min qut dikî Rihê min, 74 ferman bi destê misilmantiyê hatine serê me. Jinê me û keçê me û hemû tiştê me li sûka hatine firotin. Tu hatî ku ez bi gul û çîçek û rîhana bim pêşiya misilmana û ez bejim gelê misilmana hûn ser ser û ser çavê me hatin kerem bikin. Tu zanî ku misilman hatine welatê me dagirker kirine, mala me xira kirin, tiştik nema bi me nekirine, bav û kalê te êzîdî bûn, bav û kalê te. Tecawizî li wan kirin, bi zorê misilman kirin, tu hatî tu bê Allahê Ereba, ew Allahê ku horiya û ji horiya diştexilê û ji lêdana jinê dişexilê û îxtîsaba jinê diştexilê û zewaca zarokê sêheyvî diştexilê ya nizanim çi ştexilê, tu bê ne ew Xwedê ya. Qurbana çavê te ne Xwedê ya, tu çima ji min fêm nakî? Yan em ê ji hev din fêm bikin? Gelek tiştekî te gote min Qehreman. Min got heger ku rojekê Kurdistanek bê te avakirin hûn bêne ser hikmê hûn dê çi li min nekin? Te got ez qebûl nakim dînê misilmana di Kurdistanê de. Çênabê. Yan Ne ez tenê. Birayê min ne ez tenê ne ez tenê gelek Kurd. Zamanekê ku ser gotina te ser gotina te Umer û Welîd hatî Kurdistanê ku em zorê kirî misilman. Eva dê te wê manê ku dê dijî zorê me kujî dê me key Ez na na min behsa kuştinê nekir. Min nego kuştin. Min nego min nego kuştin birayê min. Min nego kuştin. Min nego ez ê jinê we tecawiz bikim heşa hûn birayê min in. Min negot ez ê destdirêjaya malê we bikim. Min negot ez ê nizanim serê we jêkim serê we bibirim. Ez bêjim ez îslamê qebûl nakim di Kurdistana xwe de birayê min. Qebûl nakim. Yan yan tê yan tê Kurd bê tê Kurdistanî bê yan jî tê berê xwe bidê Siûdî Erebistan derkeve ji wanî. Wan ne cihê misilmana ye birayê min. Wan cihê Kurda ye. Berê xwe bê bira ma çi zimanê gel de taxwe. Tu bi ziman tu bi ziman tenê devê te de maye. Zewaca te bûye bi erebî birayê min birayê min bihese qurbana çavê te qurbana çavê te deqakê te li min bihesê deqakê te li min bihesê Bedirxan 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 wa Bedirxan Bedirxan misilmantî ne te li min nahesê. Birayê min tê li min bihesê ya na. Birayê min tê li min bihesê ya na. Ê ne tişta xelê te nahêlê te me qut dikê. Ez ê ez ê ji te bipirsim. Ez ê ez ê ev deh sual te kirine ka ez jî su sualkê ji te bikim. Gelo gelo xîreta Kurd û şeref û namûsa Kurd qebûl dike ku mêrkê Kurd herê bi keçikek neh salî re bizewicê? Aha ez ê bêja tişt bersiva wê dime. Kerem bike bêja. Aha. Birayê min manê kitaba me vê gavê ez jî misilman im dû Quranê diçim. Quran dibêjî tu ku gava keçek zewicî mêr kir lazim e balix bît. Yanî ku mesela balix bîtin ku emrê wê 14 bît an 15 bît wê ve pê ve zewaca wê helal e. Hê nebalix bûyî heram e. Ê baş e Mihemed Mihemed wexta ku. Bîtin 12 salî bît 20 salî ku balix bû zewaca wê helal e. Yanî neh salî. Tê nabîtin keça nebalix bûyî bo xwe bîn. Niha neh salî tu bi Rebê xwe kê keçika neh salî balix e çavê te de. Ne bira nebalix e. Keçika 12 salî balix e. Bin çardê de balix. Keçika çardayê kerça keçika 14 salî balix e tu bi Xwedayê xwe kê. Yanî keça 14 salî bê maneya nihaşa jivata hewa bira gava xwe lê tînîtin pişt û hingê dişêdin yanî. Zaroka birayê min birayê min zaroka 14 sal zaroka zanê felsefiyen û îctîmaiyen û exlaqiyen û û ew tu bi çi awayî xelk ketine navê û dîtine bi ên û di bin 18 sala re keçik zaroka. Qurbana çavê te. Hinde mesela ez bêjim hinde dewletê li dinyayê heta bine 16 17 salî paşê balix bin dewletê di ereba gerim min bîte 13 14 salî balix bin ev tiştek diye. Ama di Qur'anê de yanî heta balix nebîtin mêrkirina wê heram e. Niha te te heşe namûsa me tev de yeka xwişka te jî xwişka min a û keçika te jî dûrî şixula guneh we keçika min a. Niha zilamkî 45 salî were keçika te 14 salî. Balixa tê bidiyê. Na. Çima tu nadiyê birayê min misilman bêje Qur'an dibêje. Balixa. Ne tiştekî kerahet e bira. Wa wexta ku pêxemberê ometê Eyşe anî û 9 salî. Ama erê berê xwe de bira. Ez pês persira te dan rehman te got tu bo xwe qebûl nakî tu bo çi bo pêxemberê xwe qebûl dikî na. Birayê min pêxember pêxember 53 saliya xwe yek zewac tinê kir. Ya Hatice bû Hatice jî heta 20 sala jê master bû. 63 sala emir kiye yanî 53 heta behsa yanî van heft heşt sala da şeş heft jin înan. Zanî. Yanî ku heta ku mesela mînakekê de me te wekî şerê Daişê de gelek jinê misilmanan li wêrê man bêmêr dewleta Iraqê ku bang kir ku yê vê jinan bo xwe ve em dê alîkariyê de dê. Yani ev tiştek diye zabû zamanı dişibiya Almanya Sosyal Amt Job Center Arbeitsamt nebû ku heqê jinê biparêzin. Ya dîtir jî qehreman erf û adetê erebî de heqê jinê xwe nîne. Heta ku Ömer kiça ku jina û kiçîna kiça xwe saxa sax kire binaxê. İslam İslam ma İslam mamosta Xorşîd tu yî mamosta Xorşîd? Alo deqakê deqakê. Birayê min deqakê birayê min deqakê bisekine mamosta Xorşîd min re. Alo. Rêz û silav bo te û bo hemû hevalên hêja û te ew berê niha li ser xet. Serçavê. Navê Bedirxana. Bedirxan. Kerem Rêz û silav û hurmetê bo cenabê te. Ez Xurşîd ak ez Xurşîd Akreyî me. Belku te navê min Gulê bid yan te Gulê nepê bît. Na bira xwe ez Gulê nebûm. Bes navê Akrê Gulê bû. Belê. Temam. Rêz û hurmetê min zêde zêde hene bo te û bo hemû ew birayê vê gavê lay wî dane. Belê. Min û ka mebesta te û qehreman çi ye? De ez bêjim bo birayê xwe. Baş. Kerem ke birayê. Kurd û İslam. Mamosta Xorşîd. Dengê te qeta bê. Dengê te qeta bê mamosta Xorşîd. Dengê te qeta bê birayê. Dengê te qeta bê dengê te mamosta Xorşîd. Dengê te nayê. Heye niha deng heye. Halo çêbû ka biştexle a. Deng heye. Haya haya. Deng baş e? Baş e baş e. Kurd bêjin em sadê not ji Kurda Musulman in. Erê. Kurdên Musulman kî ne? Kurd çawa Musulman in? Vê ez niha li ser Kurda dipeyvim vî demî de. Ez cenabê te min. Yekal cihan bide. Kurtî bersivan bide. Tu Busulmanî, tu Kurdî, tu Busulmanî, tu Sunney, tu tu Şafiî, Belê. Tu Kurdî, tu Musulmanî, tu Şafiî, tu Sunney. Belê. Tu li ser tu li ser ka çi fikirî? Tu li ser tabiî tesewufê, sofîgerî yan jî tu îxwanî yan Naqşbendî me. Selefî. Ne bira ne selefî me. Fikra te çi ye? Bila Xwedê fikra min bes ev e, ez ne hevalê Eceman im, ne hevalê Tirkan im, ne hevalê ez mînaka sayê miletê xwe jî nabim Kurd û Ereban ez êk ya duyê ama ez xwe misilman bînim ama ez netewperestekî jî Kurd im. A bira. Ne. Ez bişêm gel birayê xwe bipeyvim. Tu li ser fikra tesewufê, sofîgeriyê? Na. Ma tu ser çi fikirî? Ser çi fikirî? Xwe hema ez bez bez min gotî la îlahe îllallah Muhammed Resulullah ez min xwe misilman bînim şafiî me sunnî me û miletîniyê jî da kawje xwe de miletîniyê jî da mejiyê min miletîniyê jî da mejiyê min ser miletîniyê miletên yê bêdîn kîşka yê bêdîn ne êzdî ne mesîhî ne cûyê ku xwedê nenas jî ez nînokaw jî nadim yê ereb. Tamam. Pak pak pak. De ez bersiva birayê xwe bidim. Çi misilman kê qenc e. Kurd Kurd sadê 98 vê gavê jî ne misilman in. Niha dibêje min çawa? Ez ê bersiva te dem. Ez ê bersiva ez ê pirsyarê dikim û dê bersivê jî dem ber te û ber hemî. Baş e ez ne misilman im. Kurda li ser dest xizmeta te bikin. Paşê tu biryarê bide. Kurd hemî li ser fikra tesewufa tesewufê diçin. Sofîgeriyê. Her çar parçên Kurdistanê fikra wan a sofîgerî ye. Li ser tesewufê diçin. Bizane tesewuf çi ye û ya dî çi ye. De ez xizmeta te bikim. Sadê du, sadê du bisilmanê diristin ew in ev ê li ser selefiyetê yan îxwaniyê diçin. Baş e bira selefî hema selefî daiş bû daiş jî selefî bû. Dengê çû alo. Alo. Got daiş jî selefî bû wela em ne daiş in bira. Ê daiş kî ne birayê me? Daiş kî ne birayê me? Bira daiş kî ne? Eke ez bo te tiştekî bêjim daiş kî ne? Ku em mesela em hinde cara dibêjin ev ne misilman Ji min re tişkî bêje birayê min tişkî bêje tişkî bêje birayê Bedirxan ji min re tişkî bêje go daiş kirî û pêxemberê ometê nekirî ji min re tişkî bêje. Bira ez ê bo te tiştê tamam baş e ez ser Bêje kerem bike. Zemanê ku Heger em bêjin ku mesela pêxember derket û yê kurd hemî gel zorê kira misilman, baş e bi ev çend mesîhî û yê suryanî, yê cihû, yê ew, yê êzdî, yê diyanetê dî çawa bi vê gavê di nava coxrafya îslamê de jiyan dikin? Ez ji hêdî deqakê. Birayê min ez. Heta ku Alo, Bel. deng çê tu tê de. Hêdî ka birayê min çêbû, mamoste Xorşîd çêbû. Yanî tu bêjê ev êzîdiyê go mayîn, ev li ba êzîdiya go mayîn û ev filehê go nav wan de mayîn, mesîhiyê nav wan de mayîn, çawa di nav misilmanan de eyşîn? Na, ez wê nabêjim. Ez dibêjim ku misilman yanî çênabîtin hem Wekî ya DAIŞ'ê kiri pêxember nekiriye yan te gotin DAIŞ'ê çi kiriye ku pêxember Birayê min nekiriye? em ne ser misilmana diştexilin em li ser îslamê diştexilin ruhê min em li ser îslamê diştexilin niha di nav misilmana de qenc û xerab hene tu jî tu xwe misilman dibînê lê di nerîna min de tu dûrî fikrê îslamê yî bi gelkî te fêm kir tu misilman kî ser na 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 tu misilman kî ser kêfa xwe yî birayê min tu ne ser kêfa îslamê diçî. Bira wala ez nivêja xwe dikem rûciya xwe dikem Rehê ji min, bo xwe bikim. rehê min, niha tu çima tê qebûl nakî? Di îslamê de çê nabê tu bêjê mêrikê êzîdî yan mêrikê kiristyan birayê min in. Çê nabê. Çê nabê tu ji mêrikî go ne misilman bê, tu werê dîfaa wî kesî bikê. Û tu bêjê bi ên û ew birayê te ne. Ew tu xwe li wê derê gunehkar dikê qurbana çavê te. Tu xwe gunehkar dikê. Başe bira, mesela ez ê tiştekî bêjim. Boçi kurdî madem kî em ne misilman in, madem kî em ne hew in, tu vê gavê dibêjî fikra te dûr e îslamê ye. Misilmanên dî ne hew e ku tu dûr çî. Ez ê sualek dî ji te kem. Kerem bike. Te gelek cara vîdeoyê xwe de tu yê dibêjî boçi êzdî yanî misilman kiçê xwe nadene êzdî ya. Dana ereba kurdiyê kurdê misilman bo çi nabe negît. Min negotiya, na na ma biştegalî negotiya. Ma em êzîdî em êzîdî nadin, em êzîdî nadin brao, em êzîdî nadin go. Em nadin. Em nadin. Vê gavê anegorê ola diyaneta te ya êzdî ez çi me ez kafir im. Na na, kafir navê kafirê di ola me de nine, ola bav û kalê te ye birayê min. Ev ola bav û kalê te ye, vegera. Vegere li ser ola bav û kalê xwe. Na na, ê min nedîne birayê min, ê min nedîne, ê min bahweriya. Û di bahweriya min de kafir nine, û di bahweriya min de serjêkirin nine, û di bahweriya min de malê xelkê bixwe nine, di bahweriya min de keçikê neh salî û keçikê keçikê 14 salî bizewce nine. Baweriya tiştek diye baweriya ola êzidiya de ez çima? Hê? Baweriya ola te ya êzidiya de ez çima yanî ez heram bûme ez kafir im ez çima yanî ne baweriya te diye ola êzidiya. Tu însankî normal î lê li bahweriya kurdîtiyê de tu werê ser fikrê qewmî, tu însankî li edet û teqalîdê xwe û kultura xwe û çanda xwe û hunera xwe tu xayîn ketî. Na, na, na min negot ya. Ya min negotiye tu kafir î birayê min tu çima halo tişta li bin guhê hevdê qurbana çavê te. Tu çima mamosta Xorşîd ser çava te deqakê. Ê? Aha. Ev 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 tişkî tehlûke ye yan tehlûke ji beşera re yan tişkî normal e? Nexêr çuka ev heram bûne ev naveke. Na birayê min niha ê min birayê Xorşîd birayê birayê navê çi ye? Bedirxan. Qurbana çavê te niha mala min e, tu karê bi zorê bikevê mala min. Mamoste Xorşîd em dengê te kin deqakê zê niha dora te bînim mamoste Xorşîd. Deqakê di bisek niha. Wa birayê Bedirxan. Kerem ke. Niha ez bêm devê deriyê te û tu nexwazê derbas bim mala te. Tu naxwazê. Tu şerê min jî nakê û tu naxwazî. Ez karim bê bi zorê wela zê bikevim mala te. Na. Ê baş e. Me li cem me Êzîdiya Vê kêlîkê tu nikarî bibî Êzîdî vê kêlîkê. Lê berê li cem misilmanan bi zorê wan misilman dikin. Tu çima ji wê naştexilê birayê min o? Bira wala dînê îslamê de zordarî misilman nîne. Nina. Ez ez ê bo te tiştekî bêjim. Heqeqetan ez ê bo te tiştekî bêjim. Ma gelo vê gavê kesekî ez girtima? Na. Vê gavê mesela ma ez neşim bêjim. Tu ne misilman î birayê min o, tu ne misilman î, tu misilmantiya xwe li ser kêfa xwe meşînî. Çilo serê te lê dixê tu wilo dibêjî. Mamosta Xorşîd kerem ke rihê min. Heval Qehreman derfetê te min. Erê kerem ke. Bira biborin ewe kehreb çû. Erê. Belê. Kerem ke. Birê birê Bedirxan. Bêje bisma. Ruha min. Tu zimanê erebî dizanî? Na bira wela xwedê giriyê jî ez nizanim. Baş e tu çawa ji çi ji Quranê fehm dikî? Bira min Quran ne hew berê xwedê bira ez dîsa vê yekê bersiva te bidem. Ez tu ez ku vê gavê ev tişta ku ev zulmiya ku ev xwîna tê te rijandin ev hemiş urf û edetê erebî têtin. Cihê ku edalet tê nebîtin dîn tête xwarê. Te zanî ez dû Quranê diçim, dû pêxemberê xwe diçim, ez dû ereba naçim. Ez Quranê çawa fam dikim? Tu çawa Ya fêm dikî? Quran heye, tercuma wê bi îngilîzî heye, bi kurdî heye, bi tirkî heye, yanî werhasil heye û heye. Belê. Yanî ku tu bo çi bêje, bêje min tu bo çi dû Quranê diçî? Bira min berê xwe dayê Quranê ku ev tiştê di Quranê de hatî nivîsîn anegorê 1400 sal berî niha ne mumkun e ku însanek binivîsît. Belê. Yanî Quran yanî yanî Quran tişkî derewa. Yek deqe Xelkê nivîsandiye. Îca birê xwe tê bigehînim birê Bedirxan. Quran Quran çend Alo camêra qence carî wilo xweşik ew nenivîse. Quran Yew 114 sûre 6666 No no min a pirsiya te nekir ruha min. Quran du beş e. Mekkî me yê tey, medenî jî me yê tey. Belê. Ah. Çi ferq û cudahî di mabeyna mekkî û medenî de heye? Medenî çi ye? Bira min fam nekir. Ay min çavê te xwaro. Medînê, Belê ayetên Medînê hene, ayetên Mekkî hene. Mekkî hene, ayetên Piştû hicretê heye. Erê wekî hicret kirî ayet hatine. Temam. Çi çi ciyawazî di mabeyna her du ayetê de heye? Çi yê ku bêje? Aha, de bû te bêje. Kitêbeka hey here mizgeftê Sehdê. Bêjne Newasix el-Quran. Newasix el-Quran. El-Nasix wel-Mensûx. El-Nasix wel-Mensûx. De bû te bêje. De ez te ji te re bêjim. Dibêje li ayetekê de dibêjit ya Mekkî ye. Lekum dînukum weliye dînî. Erê. Ayeteka dîke ya li ser wê ya Medînê hatî ew ayet ya ji nav birî. Kar pê nayête kirin. Hez bike, hez bike birayê min hez bike. Hez bike qurbana çavê te. Hez bike. Bira hewce çêroka nîne em bo serê ku bêşîne bes siwalê madem tu erebî dizanî em serê kesekê ji cemaetê jî nayêşînin Quran ji dev Xwedê hatiye ana Muhammed nivîsiye bes bersiva wê. Quran Erê. Quran ne Muhammedî nivîsiye. Kê nivîsiye bira? Ne Xwedê jî nivîsiye. Ê be kê nivîsiye bira? Muhammed ne nivîsiye, Xwedê ne nivîsiye, kê nivîsiye? Min û te nivîsiye. Ez ê bêjime te. Ez ê bêjime te kê nivîsiye. Quran kengî hatiye nivîsandin vê bersivan bide. Ê baş e min dibêne Quran ji banê banê jor hatiye. Aha, jor hatiye. Kengî Quran hatiye nivîsandin. Bes vê bersivan bide. Bira em veşortkanî nakin, bêje min Quran ev nivîsiye. Ruha min, Quran 40 sala piştî mirina Mihemed Qurana hatiye nivîsandin. Kuro dê mala te Xweda rakirî got pêxember çi salê de bû pêxember hat şikefta min Hîrayê de bû ku hat çawa Eb bêjî tu ya dibêjî Quran bûyî kitêb ayet hatine piştû mirina pêxember Quran bûyî kitêb. Da bo te bêjim riha min da bo te bêjim da ez bo te bêjim 40 sal piştî mirina Mihemed Quranî hatiye wicûdê. Tu Yanî Quran Temam yanî tu vê yekê dibêjî min tu vê yekê dibêjî tu yê dibêjî Quran ne Muhammed nivîsiye ne Xwedê rê kiriye eshaba nivîsiye. Nexêr eshaba nenivîsiye. Ê bi kê nivîsiye baba? Cuhiya nivîsî. Cuhuwa nivîsiye. Yanî cuhu ji kitab ji kitêba xwe pê ve çi kitêba qebûl nake. Çawa nexêr weniye. Bavê min. Nein die wollen nicht wahrhaben. Birayê min eva problema wan. Heta sibe tu bêjî. Dem çawa hatiye çêkirin, kê nivîsiye, çi dem hatiye nivîsandin, bizanin. Hingî hişkî ve tên bela xwe difiroşine xelkê û tiştek ji layê we nîne, nîne. Ne zimanê erebî zanin, ne wekî şehrezayê Quranê heye. Baş e bira. Baş e bira Quran anegorê mantiqa te anegorê zanîbûna te Quran cihû we nivîsî. Anegora hevalê qehreman bêtê bira ereba nivîsî erf û ededa erebî ye. Hurmeta min bo hewa her duka ye heyî ka berê xwe de. Ev însanetî ji ber ku em miletek in em qewmek in hurmeta min em berê xwe de em azmanekî jî daxivîn. Tu çawa na na çawa bav û kalê te birayê min birayê min na na ku ez û pêxember qebûl bikim. Birayê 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 Bedirxan birayê Bedirxan. Ez ê bo te li ser Quranê taxibim ez ê bo te bi nassan ayetê Quranê taxibim ez ne li berîka xwe taxibim. Kutibetil Quranu alel ahrufi seb'a el ahrufi seb'a yanî çi? El ahrufi seb'a yanî çi? Evet di Quranê de û di hedîsê de ye û di hemû kitêbê di Îslamê de ye. الأحرف السبعة چنە؟ المصاحف السبعة چنە؟ چنە المصاحف السبعة؟ يعني حفت مصحف حفت ضمان الأحرف السبعة يعني حفت ضمان حفت زرابة تێگەشتی برا خودم؟ قورئان نەهاتیە بۆ محەممەد نڤیسی یان ئەو. وەحی ژێ راتنە. Dema Mihemed mirî tiştek nebû li wêrê heta vê gavê jî em seranserê dinyayê yê geriyayn tiştek nîye heta. Ta nûke bêjit eve Quran e ya Muhammed e yan Quran e ya Usman yan Quran e ya Ebu Bekir. Ev Qurana vê gavê li ber destê me li piştî heft serdemê dewleta Ebbasî Usman bin Abdurrahman ke Kurd e caşekî Usmaniya bû. Qur'ana nivîsî eva niha destê me da. Niha Bira ez verî birayê xwe vê gavê Brîtanyayê de Qur'an Bexdayê tene ku zemanê Mihemed hatiye nivîsîn. Riha min ez ne bi hewayî daxivim de ez birayê xwe baş têbigehînim. Vê gavê El Qur'an lehu El Qur'an lehu arbaete qiraat. Çan çar Qur'anê tey Du, Vê gavê Siûdî têneke peyrew pê dikin. Qur'ana Tûnisê Qur'aneka dî ye, Qur'ana Mexrib Qur'aneka dî ye. Vê gavê çar Qur'an xîlafê tey. Herem Ê baş e biraka, dinyayê de heme yek Qur'an heye ku yek Qur'an Baş e baş e mamosta Xorşîd mamosta Xorşîd mamosta Xorşîd Rihê min deqa deqakê rê bid birayê xwe ez ê ji nava Quranê ji te re biştexlim birayê Bedirxan kezeba min o. Ji nava Quranê. Mamoste Xorşîd ez hêvî kim birader nizanê bi erebî tu jê re terceme bike. Kerem ke. Rihê فإذا لقيتم الذين كفروا فاضربوا الرقاب حتى أن حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق سورة محمد آية çara. Mana wê çi ye? Heger we însan dîtin, hek we ew milet dîtin, ew miletê kafir bin. Şûra li qirka wan ê xist heta ku xîsxîs ji hestiyê qirka wan werê. Ev ê ku ne misilman bê ha, divê misilman wilo li wan bikin. Sûreta Tobe 29 ji nîvê Quranê ji te re ştexilin birayê Bedirxan. Qatilu lezîne la yu'minûne bi Allahi wela bi Resûlihi wela bil yewmil axiri wela yehrumûne ma harreme Allahi we Resûlihi wela yedînûne dînil heqqi min lezîne ewtul kîtab heta ye'tul cizye an yedin we hum saxîrûn. Mana vê zarê çi ye birakê Bedirxan? Bêje. Şerê wan kesa bikin. Ew kesê ku ne misilman bê, wan bikujin, wan tine bikin yan jî ştoya derîbatê, ciza, ji wan bistînin. Heta ku baweriya xwe bi Pêxemberê ometê û Allahê wan bînin. Qurbana Ê baş çavê e te. hinde gelek ayet jî hene ku dibêjî tu însanekê qetil bikî Ha weye ha tu ha dinya hemû ha qetil bikî. eva ferqa di nabeyna Medînî û Mekkî de niha birakê min ji te re got te fêm nekir. Eva birayê min. Di Quranê de di Quranê de du wecih hene. Kerem ke. Mamosta. Kerem ke mamosta. Wehum wehum saxîrûn ji bîr neke. Peyva wehum saxîrûn. Tu zanê çi ye? Wehum saxîr. Yanî çi? Yanî divêt divêt bi serşorî barê cizya xwe bidin bi serşorî. Wehum saxîrûn. Ev tiştek ez bilêv me û heyîn yanî yên nebûyî misliman ku divêtin yanî em bêjin ku bêjin cizî xwe bidin para bidin. Ez ê ser şûrî. Erê. Tamam. Ruha min. Ayetên Mekkî hemî nerm û niyan in. Ayetên Medînî hemû tund rew in. Ew ayet in. Ew ê ereb peyrew dikin qadar salê bo berjewendiya xwe hemiya. Hel ewil serdemê dewleta Emewî û dewleta Ebbasî û dewleta Usmanî û heta vê gavê. Hemû li ser li ser ayetên Medînî. Ne bira belê tiştekî bêjî ne da ji wê yekê be da temam min fam kir bira te binê gotinê nedanî min serê gotinê danî hewce nake be erê min zanî bira manê bê bêje Quran ne ya Xwedê ne ya pêxemberê ji xilas. Baş e ez ê tişkî di ez ê tişkî di ji te bipirsim birayê min. Bi rihê min. Di Sûret el-Enfal de Sûret el-Enfal de danî. Eger tu li Kurdistanê te divêt ez ê me defter. Bira ma jî li Almanya ma jî li Almanya me. He qehreman birayê min êdî siwalekî şewekî bes siwalekî şewekî. Bes siwalekî şewekî. Bira baş e bira. Kerem ke. Kerem ke. Anegorê hewa anegorê te jî û yê qehreman jî Quran urf û adetê erebî û emperyalîzma erebî ye ku urf û adetê xwe li dinyayê bigêrît. Ah, di ewa min de wilo ne. Hûn vê yekê dibêjin. Em ê nabêjin Quran bêjin ruha min. Saet xweş. Ruhê min Marko çavê we maç kim yek xeberkê çênabe ji musulmanan re bidê û ji îslamê re bidê. Qîma min nayê çênabe xeber ji ti kesî re hûn gotin. Çavê we maç dikim. Inna xelaqnakum qebaîlen we şuûban lîtetearefûn Eva ayetek Mekkî ye, hatiye nesixkirin, wicûda wê ne wisa ayeteka Quran dibêjîtin ku Kurd neşê bîte dewlet. Bavê min çi? Belê. Quran dibêjîtin ku bila Kurd nebîte dewlet. Belê, Kurd. Yanî dibêje bila Tirk bîte dewlet, bila Kurd nebîte dewlet. Yek deqe, yek deqe. Heke we gotibîte zêde deqe we dîn bihêlin. Baş. Ez yek tişt bêjime te. Na bêje. Nein, du darfst nicht beleidigen. Mark, sonst fliegst du raus. Na wala. Kê xebera bide zê wî ji bavê ji Mistefayê. Te gulê nebûye? Na bira wala Elûç ye. Fam nake. Elûç, ay ser serê min. Elûç yanî ya kom e. Yanî bo komekê tête karîna, bo komeka tiştî tête karîna. Eger Erdal, birayê bi te jî xebera neda. Dibîte çi? Dibîte elûç. Yanî kerê kovî, kerê mutewehhiş. Têgeştî ruhanî. Ewil car li kêrê ev peyve hatiye bikarînan. Ev peyve ya hatiye bikarînan cara ewilê li serê kaniyê dema îslam hatî bû dagîrkirina Kurdistan. Agirê cehennemê. Mamosta Xorşîd dengê te çê rehet. Hewce dirêjkirinê jî nîne. Ama hewce dirêjkirinê nîne. Em eswalek gotin te Quran bîtî bû bila Kurd nebîtin dewlet bila Tirk û Ereb bîtin dewlet. Ez ê bersiva te dem ruha min. Bêjî erê an Na na ez karim bersiva mamosta mamosta Xorşîd mamosta Xorşîd mamosta Xorşîd ez ê li gora nerîna xwe bidim ez ê li gora nerîna xwe Te însan kî bi rastî mamoste yî, tu mamostê me yî ser serê min ser çavê min, te bi akademî tê vî biraderî birader xwe yakê bi akademî fêm nakî birayê min. Em xwazin bi kurdewarî bi civakî bi hev re biştexilin. Em a birayê min îslam nabêje kurd bernebin dewlet. Te fêm kir. Ez ê ji te re bêjim. Dinya û alemê dinya berê xem nakê. Ti ti ne dûvdirêj e wexta got tu bêjê mamosta Xorşîd ez zanim ew çi xwazê. Ez zanim ew çi xwazê ez ê bi kurtasî bêjim. Kurtasî rehê min. Nabêjê di nerîna min de nabêjê. Dinya û alemê misilmantî ji xwe re da şixulandin. Misilmantî ji xwe re kirin kar kirin xulam ji xwe re. Kirin ebîd ji xwe re. Em jî bûn xulamê wan. Me xwe kir xulamê em bûn em bûn xulamê îslamê û me xwe kir kerê îslamê û ev miletê ku dewlet ji me re ava ji xwe re ava kirîn li ser pişta me Sûrî ava kirin bi rêya îslamê li ser pişta me Tirkî ava kirin, Iraq ava kirin, Îran ava kirin û tu çima bêwelat mayî biraw? A bira ev tiştekî rast e berê xwedê te tiştek got qehreman bira ka bes ev deqekê birayê min birayê min bes deqekê li xêra te qehreman vê gavê tiştek got bersiva min ew bû got. Ez zanim tu çi xwazê. Em ya ser dînê îslamê bûn xudan dewlet xudan ax xudan askeriye xudan peyare em nebûne çi em bûne xulamê ku a tiştekî heqîqet e. Birayê min pêşiya 100 sal e 100 sal e. Belê. Berê 100 sal e. Eger Berê ruxseta 100 we sal be dike bê xeta min qut bit ez yê peyam bigeyînime birayê xwe Baş e. tê bigeyînim û ez dê çim. Belê. Baş e. Birê hêja. Birê hêja. Tu nivêje dikey? Erê wala elhamdulillah. Ka bo min sureta Fatihê bixwîne. Bira ev sura biçûka ye yanî maxa Mehmet yanî. Nexêr birê he birê hêja. Birayê min ez dest pê dikim çi dest dibêje xwe digirim. Na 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 Awa xwe tînim qameta xwe tînim. Ya bo Xwedê te nizanî nimêjî bikî. Ser xatira qehreman jî ez eûzubillahî naxwînim. Bêje na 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 bêje bêje. Ya bo na na. Bismillahirrahmanirrahim Maliki yevmiddin iyyake na'budu ve iyyake nesta'in ihdina siratal mustaqim siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mexdûbi aleyhim weleddalîn amîn. Ez Xwedê te taetê bo kesekî nakim. Me'na siratal mustaqim çi ye? Çi ye? Ihdina siratal mustaqim çi ye? Birayê min me'na Fatîhê kurd de bir. Ez ji Xwedê zêde secdê bo kesekî nakim, boriya xwe bi kesekî nakim. Ji Xwedê pê ve tiştekî ji kesekî naxwazim. Ruha min, ez ê bêjime te, Ihdina siratal mustaqîm. Tu rojê 17 cara Fatihê dixwînî, bêjî Ihdina siratal mustaqîm. Ihdina siratal mustaqîm. Ihdina siratal mustaqîm çi ye? Bo min bike kurdî. Ê çi ye bêje? Aha ve bira bêje. Ka bêje ne te ne tu Qur'anê xwî ê tu nimêjkî hero. Te got tu dizanî bixwînî, min got belê dizanim bixwînîm. Te got bêje, malê min di destpêkê de min got ez erebî nizanim. Te got eh tu nizanî ruha min. Ihdina siratal mustaqîm tu hesaba xwe tê li Almanya. Tu çend car siyarê qîtarê bûyî? Tu siyarê qîtarê bûyî. Her tu siyar bûyî waniye? Ev qîtara te eger yek milim ez sikey derkevê çi dihêt? Em di hemî çin. Em di hemî qurbana te bin. Qulupî tu hemî qulupê tu dê çit waniye? Siratal mustaqîm sikê qîtara ye. Yanî ez tu yê sozê dey bo sozê dey bo Xwedê bo Allahê. Tu yê sozê deye Allahê. Tu yê bêjî ez sozê dem ku ez pabendî wan hemû rênmayê te danayî ez pesend kem. Tu yê sozê dey. Yanî divê tu çi nivîsiye di Quranê de û li ehkam şerîa îslamîye çi dibêjin, divê tu pabendê wê bî sedil sedê. Nabe tu li ser biçî derbikevî. Wek ku sikê qisare derketî yanî tu kafir bûyî. Lê birayê min Na a li birayê gorî min diyaneta Sirat-ı min Mustaqîm gava ne te pira got la sirat e. îlahe îllallah Muhammed Resulullah tu Misliman î. Niye la Xilas îlahe bû îllallah. Nexêr, nexêr Çima bavê min min. nexêr? Lalî me Kuro bira ma dê em dê diyaneta yê dî Nexêr weniye. asmanayî nexwe. Birayê Nexêr Bedir. weniye. Ruha min weniye. Weniye. Yanî hewceyê ez biçim serê alemê jê kem ez Misliman im. Eva Misliman tişt dixwazê. Berê xwe bê. El-ehkam el-ehkam el-xemse çi ne? Ha? Es-salat. Bira lazim e ez feqîr zirara têr kem. Ez rehma Xwedê bistînim. Salat û cîhad. Ruha min. Kuro bira cîhad. Neçî te cîhadê fî sebîlillah. Her kesekê neçte cîhadê fî sebîlillah. Nûke vê gavê tu hatî niqaşê gel min û cemaetê dikin. Gelek ayetê gelek sûretê Quranê de bêjîtin ku yê şerê te wê şerê wi nake. Ku ji şerê wi kem bira. Divêt, divêt. Niha ez li Kurdistanê. Ez li Kurdistanê, ez ne li çi cihekî me. Ez li Kurdistanê. Divê vê gavê misilman bên min parçe parçe bikin. Çawa min bikin çar parçe. Terbî, hukmê terbîyê ser min. Çend ku ez rexnegirekê tundrewê îslamê me. Divê bên vê gavê min bikujin, min bikine çar parçe. Nava bo kesa jî te nakujîtin tiştek bo jî nîne. Aha, yanî, yanî lêre çi heye? Lêre çi heye? Lêre ke Kurd ne bisilman in. Kurd Ê bira eleq ez bo de tiştekî bêjim. Ew gona gora ku tu bêjî ku Kurd ne misilman e, bizane ku Tirk heme ne misilman in. Tirk heme ne Tirk ne misilman in birayê min. Tirk Tirk îslamê ji xwe re dê şixulandin birayê min o. Tirk henekê xwe bi te dikê. Qehreman yek deqa. Erê. Yek deqa de ez baş vî biraderî tê bigeyînim. Turk kî ne? Kê Turk anîne? Ne bira ez ê tiştekî bêjime te. Tiştekî bêjime te. Berê xwe de ev nîv saete 40 deqe em taxive her em tiştekî dibêjin yek. Bes. Hûn dibêjin Quran tu jî û qehreman jî hûn her du bira dibêjin Quran ereba nivîsiye ana gorî berjewendiyê dixwe nivîsîne û bo menfaeta xwe. Hûn vê yekê dibêjin welhasil tiştek dî zêdetir hûn nabêjin. Rast e. Baş e bira. Em dîsa qewmiyet em biraytîk. Em roja tengaviyê û qenciyê û xirabiyê Îslam ji te qebûl nake birayê min Îslam ji te qebûl nake. Na bey bêca tiştek dî heye. Îslam ji te qebûl nake birayê min. Diyaneta min rast bî dê çi key? Qurbana çavê te. Îslam ji te qebûl nake ku tu birayê min bî. Ruha min. Belê wala çawa qebûl Tu ne nake? misilman. Qebûl ketin. Zêdetir jî qebûl kir. Bibore ez navê te bîla bîr keme be. Bedirxan Bedirxan. Bedirxan beg. Bedirxanê hêja. Ez ê Marko bavêjim Markê coyî zêde bavêjim zanî rûne. Berê xwe de ez yek tişt bêjime te. Here tu zimanê Almanî û Îngilîzî zanî? Bira ez li Kurdistana Iraqê bûm ez li Swêdê bûm. Tu çend ziman zanî? Xwedê biçe û Îngilîzî û Almanî normal e û Tirkî û Kurdî û çar pênc ziman. Temam. Ne weko bêjin zimanê akademîk tu tê digehî eger tu bi kitêba bixwînî tişta. Erê Tirkî jî 100% dizanim, Kurdî 100%. Ne Tirkî. Îngilîzî tu zanî? Îngilîzî Almanî tu normal e. zanî? Almanî jî normal. Temam. Temam. Birê hêja. Ez pirsiyarekê li tew hemî guhdarê hêja kem. Sehkena nexşê Kurdistanê û hizra xwe li erdê de bikin. Ev xeta kêşay, ev xeta kêşay li sinûr mabeyna her çar Ma Kurdistan. Mamosta Xorşîd dengê te Belkî tê de jî dewam nake. Orfa. Orfayê heta Tirkiye heye sê goşa muselesa wek bêjinê ya xarak û heta Tirkiye Basra. Boçi ev xeta kêşa ye. Boçi ev xeta kêşa ye. Berê xwe bidê. Nîva roja nîva roj ava ke bêjin vê gavê bêjinê Şîmal Sûriye roj ava nîvek ê xistiye bakur da. Nîvek ê xistiye nîvek ê xistiye di Iraqê de Kurdistan Başûr nîvek ê xistiye di wîlê de. Welê ya kiriye çawa Kurdistan kiriye çar parçe dîsan dîrok heme ya kiriye heşt parçe. Heşt parçe. Yek deqe dest peyva xwe kem. Fam kir dê çi bêj. Fam kir dê çi bêj. Birayê Xorşîd. Alo. Dengê te qut bê bira. Dengê Xorşîd çît da Xorşîd qut Dengê me yek deqe. Mamosta Xorşîd. Mamosta Xorşîd. Yek deqe dest pirsiyara xwe kem kem ez ê diçim. Belê. Berê xwe bidê. Vê gavê tiştekî hey ma beyna Ereba û Îsraîlê de bê jinê Peymana Îbrahîm. Peymana Îbrahîm. Qurbana. Yani pêtem dê dewleta çi ava bike? Çi karîgeriya wê li ser Kurda heye û ser Kurdistanê? Yani pêtem dê ava xwe cihû ye. Hemû ev muamire ew in derd û te bêjim. Te biqinayê. Niha dînekê îslamê yê nû yê bo Kurda çêdikin. Dînekê nû, fikreka nû ya îslamî bo Kurda çêdikin. Çenku ev ê berê hemî îtîqahiyê bûn ser me girt. Ne DAIŞ'ê ser girt, ne Îxwaniyê ser girt, ne Selefiyê ser girt, ne tesewufa kewin. Ne tesewufa kewin, riha min. Bira Heke em olê Kurdistanê tu bêjî nexêr Îslamê Kurdistan nekirî çar parçe. Riha min. Bira dewletê ecnebî ya Kurdistanê kirî çar parçe. Îslam, Îslam sayê hare bo Vatîkan û Îsraîl. Dê bi xatira we û Xwedê li gel we bît. Serçavê min ser serê moxir bê. Xwedê Xwedê Kurda ne Xwedê Ereba. A Xwedayê Kurda ne Allahê Ereba rast a. Birayê Bedirxan Birayê Bedirxan rihê min. Ez ê ji te re tu bê hal û nivîsandiya ez ê ji te re bêjim di Quranê de du wecih hene. Wecihek jê wek niha mamoste Xurşîd gotî, em naxwazin gelkî dirêjtir bibe, ez ê çend gotina ji te re bêjim, te fêm kir fêm kir, te fêm nekir bira ku tu camêr î tu birakê me yî xem nakê. Ez ê ez ê ayetê mekînî medînî hene û ayê mekî hene. Ayê mekî dibêje çênabê hekter însanê kuşt, Manayê we got te dinya tev de kuştibî. Id ayetik di jî de bêjê, dibêje lekom dînekom welî dînî, dînê we ji we re û dînê min ji min re yanî ne serê min bo têşê ne ê we bi min têşê. Newlo. Sûret to. Ne ji min jî bikuje. A çênabê na. Sûret Tobe birayê min ayeta 50. Fe îza enselexel eşhurul humur hurumî. Feeqtilul muşrikîne heysu wecetûhum. Niha berî niha me ev ji te re got. Sûret El-Enfal. Iz yuhayî rabbek îlel melaîke enî me'ekum fesibitû lezîne amenû seelqî fî qulûbi lezîne keferû ru'ba feadribû fewqel e'naq we adribû minhum kulî bînan. Zanî mana vê çi ya? Herin şerê wan kesa bikin, ew kesê ku ne misilman bê, tirsê bikin dilê wan û li ser movikê destê wan êxin û li sikura wan êxin. Heta ku baweriya xwe bi me bînin. Allahê me û pêxemberê me bînin. Birayê me, birayê me ez ê çend gotina, ez ê çend gotina ji te re bêjim. Na, na. Ez û tu, birayê me, tu mayî misilman û ez êzîdî û me Kurdistanek ava kir. Tu çi garantiyê bidê min ku sibe kurê te yan torinê te nebû însankî wek DAIŞ û li ser van ayetê medînî neçû û şerê zarokê min û torinê min nekirin birayê min tu çi garantiyê bidê min qurbana çavê te? Berê xwe bide bira. Ez bo te tiştekî bêjim. Bêje. Her ku gava te berê xwe da tirk û ereb û fars û kurdan û pakistiyaniyan welhasil exlebê jê misilman in. Belê erf û edeta miletekî jî heye. Tu zanî Niha te ji herf û te ji herf û edetê kurdîtiyê te ji herf û edetê kurdîtiyê yan te şerîeta îslamê? Walla min ji her du xwe jî. Na her do çê nabê. Her do hek şerîeta îslamê. Birayê min birayê min birayê min na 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 tişkî tişkî nebêje birayê min tişkî nebêje qurbana çavê te. Şerîeta Îslamî dibêjê mêrkê ku ne misilman be qetla wî helal e, jina wî helal e, malê wî helal e, nanê wî heram e. Qurbana çavê te. Tê çilo tu bêjê tu bê ez ê li ser edet û teqalîdê kurdîtiyê bim. Na birayê min bêhil ku ez biştexlim. Ev 40 deqa tiştexilê birayê min, birayê min. Ev 40 deqa tiştexilê. Na rihê min Bedirxan li min bihese, li min bihese qurbana çavê te ez. Qurban, qurban li min bihese. Şerîeta te dibêjê Keçikê, keçika ku ji diya xwe re çêbê, emrê wê sê meh jî bê, ti karê pê re bizewcê, ti zimanê xwe lê xê heşa, heşe ti kîrê xwe li dora wê xê, birayê min, bisekine li min bihese, li min bihese, li min bihese, li min bihese te ji te re fezaetê bînim tiştê ku te hes nekirî, birayê min, tiştê ku te hes nekirî te lê gul nebî, te hatiye te tiştkî ji vê dê û ji vê dê tiştkî xweş hes kiriye ji te were îslam ev e qurbana çavê te. Wexta ku keçika sêheyvî Wexta ku keçika sêheyvê çê dibê ti seksî çê nabê ti heşa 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 dûrî cemaetê te bi kotiyê lê dikarê pê bilîzê. Te fêm kir vî tiştî de helal a. Wedael mewt birayê min bihêl goz biştexlim bihêl goz biştexlim birayê min bihêl go başî ez ne ji betnê zikê xwe diştexilim ez ne ji betnê zikê xwe diştexilim birayê min. Wexta Wedae'l Mewt zanê Wedae'l Mewt çi ye? Wedae'l Mewt ew e heger jinka mêrkê misilman emrê Xwedê kir heta heşt saeta jî muhlet jê re heye ku carkê herê seksî bi wê jinê re bikî. Bila ev tişta te gotî yanî jinka bimirîtin ku heta deh saet 12 saet ev melayekî Misrê gotibû. Ne melayekî Misrê gotibû, ne meslekê min di Misrê gotibû, birayê min şerîet dibêjî, Sunne Nebewiye dibêjî, qurbana çavê te. Here xweşik. Te gul ha. Te gulê vê cez hêvî kim, tu li hêviya min pişt re niha ez telefona te deynim, ez ê vîdeokê deynim serê ji te re, qurbana çavê te. Na bes ez ê ez ê tiştekî bêjim te û ez jî deqa pa dikim xwe dirêj nakim berê xwe dibirim. Kerem ke rihê. Ereb bo xwe çi bike, ereb bo xwe çi bike, tirk bo xwe çi bike, fars bo xwe çi bike bila bo xwe bike. Xwedê dizanî tu vê dinyayê jî lê dinyayê jî em pêk xweş nabin hemû dem. Birayê min Em ev qewmê te em pêk xweş nabin. Heta te misilmanî heta heta birayê min heta te misilmanî em nikarin bi hev xweş bibin. Çê nabî ji ber ku şerîet e. Mela Mistefa Barzanî Mela Mistefa Barzanî Mela Mistefa Barzanî got ez şerîeta Îslamê dixwazim wexta ku Ebdilkerîm birayê min Ebdilkerîm Qasim hat delîl û îsbat hene ez ê ji te re bînim. Ebdilkerîm Qasim hat gotiye got Seyda got çi ye got vî welatî de Iraq e behşî mêrkê Ereb ji mêrkê Kurd re bêje ha. Bê ev der Iraq e Aşûrî hene, Suryanî hene, Êzîdî hene, Sabaî hene, Kakaî hene. Abê ma te çi bike ji wan? Abê yan ê talî bibin mecbûr bibin wek me yan jî cihê wan di welatê me de ne delîl û isbat hene ji vê gotinê re. Qurbana çavê te. Çavê te maç dikim, çavê te maç dikim. Na birayim na. Çi tiştê ku em ji te re delîl û isbata tînin, em ji te re ayeta dixwînin, em ji te re bi erebî dibêjin û tu ji tê ji me re dibêjê tu bê wan nîne. Te erebî nefê. Herf û edetê te herf û eredê te qebûl dikê. Herf û eredê te birayê min herf û edetê te qebûl dikê ku jinayekî bimirê heta heşt saeta yek herêm lê. Ê baş e, şerîeta te bêje, ne min gotiya. Bira tişteka Xweda ez taze bihîsim tiştê tu. Birayê min, niha şerîeta te dibêje te bi birayê navê te birayê Bedirxan. Keçika misilman ji neh salî de pêve karê bizewcê. Tu çima biya wan nakê û tu keçika xwe neh salî nadê mêr? Çima tu biya şerîetê nakê? Bira bêtê ku bêtê ku ji gava balix bû pêve êdî mêrkirina wê helal e ku Keçika salek neh piştî salî dibî deh sal piştî keçika dibî. neh salî balix dibe balix nabê? Axa ba balix nabî. Ê balix nabe çima gelo ev çi kitaba ku jem Xwedê hatiya û dibêjê ev çi kitaba ev çi kitaba ku jem Xwedê hatiya Allah hatiya dibêje şerê xelkê bikin xelkê bikujin keçika sê heyvî tikarê pê bilîze ji xwe re yan jina te mir piştî heşt saeta heta heşt saeta jî tikarê pê re razê yan jî malê xelkê bistînin yan jî mala xelkê xera bikin ê ne misilman be şerê wan bikin Qurban ne çavê te ez û te me çilo bi hev re biheşin. Baş e em va tişta dibêjine êk. Sibê em bidin xwedan heqek. Ez û tu va gotina bêjine êk em dê çawa vêgira jiyanekê kin. Ha ha ez ê tişkî diş te bipirsim. Pêxember ereb û ne ereb û? Pêxember Qureyşî bû hindek bêjin Qureyşî cihû ne, hindek bênê Kurd in, hindek bênê Ereb in. Na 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 ne Kurd bû ne Kurd bû birayê min ti elaqê wî Kurdî Çê tê ji hevdin bîtin ne. cihû bîtin yanî Temam benî Îsraîlî. yanî serê sedî sed ez anim ne Kurd a. Însan kî xerîb e ne Kurd e rast e ne rast e? Kî jî kî Muhammed? Pêxemb a. Yanî ana goran pê dizanim ku însanekî qenc bû muhterem bû. Kuro niha ez çi ji te re bipirsim niha ez Xwedê bikim ji Xwedê hatibê niha Kurd bû ne Kurd bû? Yo dendek benê benê Îsraîlî bû Qureyşî Ê benê temam Îsraîlî mana bû. wê ne Kurd bû. Mana wê ne Kurd bû. Erê. Quran bi Kurdî ye ne bi Kurdî ye? Ne Kurdî ye. Ew nimêja ku te niha kirî bi Kurdî ye ne bi Kurdî ye? Ne Kurdî ye. Fatîha te bi Kurdî ye ne Kurdî ye? Tiştekî min ji bes wekî dua dikem Kurdî dua dikem. Na na Fatîha Fatîha bela xwe ji duayê xwe veke. Erebî ye. A zewaca te mehra ku te pîreka xwe li xwe mehr kî Kurdî ye ne bi Kurdî ye? Wala wekî min îna dî ku du şahidem Kurdî diaxivin belê ser Îmam Şafîî ku çêtiyan Erebî tê de. Bi Erebî tê ew kir rehme li bavê te. Ji heca te li Kurdistanê yan li Siûdî Erebistanê ye? Wala li Mekkê Erebistanê. Siûdî Erebistanê ye. Çî te û Kurdî tê bi hev re ma birayê min? Urf û adetê min hemû erebî, Qurban Kurdî. Qurbana çavê te. Çî te heta bi cerg û pîreke cerg û bergê pîreka te hîcab û nîqaba îslamîya erebî ne. Çî te û Kurdî bi hev re ma? Kiras û fîstan e bavê min şalê û şepik e. Ev ne qanûna îslamê ye birayê min o. Ev ne şerîet e û meşîr e. Heta ku mezinê heta ku mezinê eşîra min jî jin e ne zilam e jî. Bedirxan, Çavê te maç dikim birayê min, tu dînê xwe li ser kêfa xwe dimeşînî, Erê dîsa. bes tişta xwe bêjim bira ez bextê te de yanî hindek fam dikin hindem fam nekin tu dîsa dilê miletê xwe xweş bike me her qewmekî Ez ser miletekî ez tercüme hatime kin em dilê ez hatime birayê min ez hatime zê rastîkê ji miletê xwe re bêjim. Miletê min rastî ye qebûl dike qebûl dike qebûl nake problema wî ye birayê min. Ev vî qasî ev 40 deqî bêtir 50 deqî em te re ştexilin Min rastî, min rastî ji te re gotiye. Ez dijminiya te nakim, ez dijminiya dinya diyaneta te nakim, ez dijminiya miletê xwe nakim. Birayê min, birayê min, birayê min, ez bav û kalê te ma, ez eslê te ma, ez koka te ma, ez im xwediyê wê axê. Heca min li wê axê de ya. Edetê min û teqalîdê min û kultura min û hemû tiştê min li ser wê axê hatine parastin û diayê min û nimêjê min û xwedayê min û cerg û bergê min hemiçik Bi kurdî ne bi zimanê min in û ne bi zimanê erebî ne. Gelek spas çavê te maç dikim silav û rêz. Baş e Xweda ji te razî bîte. Gelek spas Çavê bira. naskirina te gelek keyfxweş bûm. Çavê te maç dikim birayim. Hêvî kim te az nebûbê. Sêvî kim te az nebûbê birayim. Oxir bê Na estağfurullah çawa qet aciz nabim û miletê xwe. Baş e ezîzem ser çavê min ser çavê min ser serê min. Marko Mark Joy û Erdal Ozdemir. Demir, Bi rastî jî ev saetik em dişexilin û herdo jî û herdo jî li ber avêtinê ne ez we bavêjim. Zanê herdo jî. Ez ez û herdo li ber avêtinê ne. Yanî derîk maye ku hûn derkevin ji derve. Çi ye û çi dawê li hev dikin hûn herdo? Niha ku em ketin nîqaşkê bi camêrna re û em ştexilîn, birayê min hûn bixwazin xebera bikin hev, herin messengerê û xebera bikin hev. Ê ku ji misilman aciz bê, ji îslamê aciz bê, ber herê ser re. Layfa xwe layfkê ji xwe re çêke heta sibe xebera bikê Ehmed û Mihemed û Casim. Ê got ji Êzîdiya ez bê ber layfkê vekê heta sibe xebera ji min re bidî. Lê newin ser rûpelê min xebera ji hevdin re nedin. Xebera ne ji Êzîdiya û ne ji Îslamê re û ne ji Mesîhiya û ti kesî re nedin. Êvar baş birayê min. Alo. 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 Birayê min dengê televîzyona xwe kêm bike qurbana çavê te. Dengê televîzyonê yanî we dengê me kêm bike li wê derê. Bar baş birayê Qahreman. Ser çavên birayê min kî ye bira? Kuro li min bihese birayê min li min bihese ne li televîzyona xwe bihese ne li wê vîdeoyê bihese. Li min bihese li telefonê bihese. Ha tamam çêbû wisa? A çêbû de kerem ke. Navê te bi xêr birayim? Navê min Mîlad ji Rojava me ji Tirbespiyê. Ser çavê min birakê Mîlad ji te ve û Tirbespiya rengîn ve cihê şehîd e. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Kerem ke birakê Xwedê Mîlad. ez ev 40 deqe min li te û mêvanê te wanekê dihsand. Belê kerem ke birayê min. Ama mesela ji xwe tiştek safî jî nebû. Na, û safî nabe, ma yê çilo safî bê? Bi rastî ew mesele nekî zehmet in û ew yanî serê xwe bi tiştê biçûk bêşênê mesela tu nikarê ew ke. Mesela ez ji hêvî me gote serê xwe bi tiştê mezin meztir bêşênê. Mesela em bêjin Wek çi? bêhtir ser civaka ser civaka kurdî mesela em bêjin tiştê herî muhîm vêga mesela em bêjin Ser Rojava got mesela tu xeber bidê. Sîstema ku di Rojava de çêbûye. Birayê Mîlad. Pkk çi kiriye û çi nekiriye di Rojava de. Di vanekê bêhtir wilo milet wilo bidê qebûlkirin û Birayê milet Mîlad. zanibê yanî. Birayê Mîlad. Ev gelek ji va şêdî bêhtir e ji ayeta û ji misilmanê sunnî û nizanim çê ji wanekê gelekî muhîmtir e yanî. Min tenê ji xwest ser vê mijarê bêhtir bisekinim û Li ser vê xeber bide yanî. Mîladê bira, qurbana çavê te. Berê kerem bira. Ruhê min, ez li ser civakê diştexilim, ez ser Rojava diştexilim, ez ser Kurdistanê diştexilim, ez ser dîn diştexilim, ez ser next û qelenê diştexilim, ez ser problemê jin û mêra diştexilim, em li ser hemû tiştî diştexilin qurbana çavê te. Niha mijara me ne misilmantî ye lê birader hat, hat pirsin ji me kirin. Wek mesela te gotî em negihan ti encamê jî ji ber goşiya xwe nayê xwar. Xwazê di teyra yanî li ser li ser di hebla bireqsê yan li di daweta govend bikî. Li di daweta govend nayê kirin qurbana çavê te. Niha got tu bixwazê biradernî me yanî layfa me vekiriye got yek bixwazê ser tişkî di biştexlê pirsnî wî hebin em karin ser biştexlin ser sera û ser çava. Yanî mijara me ne bes misilmantî ye mijara me ser hemû tiştî. Lê wexta te hat te pirse kir ez ê wê cewabê jî bidim birayê min. Belê rast e ama ez gelekî li mesela li te temaşe bikim vîdeoyê te dimeyzîne mesela însan ez hê jî gelek diştexile mesela em bêjin televîzyon jî diştexile ama ê min nedî kê mesela kesî em bêjin behsa sîstema rojava kirine mesela temam bêjin rojava em bêjin şer kirine welatê xwe parastine şehîd danîne temam her kes vanekê zanî ama Ya dî mesela kes behsa sîstema Rojava nake mesela bêjin çi di Rojava de dibê çi nabê, çi rê tê meşandin çi nabê mesela Birayê. Pkk mesela çi ye, pkk dixwaze çi bike, sîstema pkk çi ye mesela bêjin kes behsa va tişta nake mesela. Kerem ke birayê mîladê me ez û tu me behs bikin kerem ke çi nerîna te pê ye û çi fikra te li ser e kerem ke bêje. Misal ku tu ji min bipirsê mesela ez fikrê xwe ez dikarim bêjim. Erê. Sîstema herî baş mesela ji bo ji bo kurda hemûyî mesela ne ji tenê ji em bêjin ser kurdê rojava. Sîstema herî baş vêka çitê go sîstema go pkk dimeşênê mesela em bêjin. Erê. Qanûna pkk, fikrê pkk, felsefa pkk mesela go çi kurdekî hebê dînî wî nekê çi jî bê go em bêjin ser vê riyê bimeşê. Fikrê fikr û felsefê pkk mesela em bêjin pêk bênî û bimeşênê hinek hinekî fam bikin Kurdistan sedî em bêjin ku vêga 20% azad bûbê, 20% xilas bûbê, wî çaxî 50%, 60, 70 mesela Kurdî hinekî herz dibê. Çima ez karim sebeba ji te re bêjim mesela em bêjin pkk ez vêga ez naxwazim xwe bixme mesela însanekî siyasetmedar û bêjim min dinya dîtiye û min dinya xwendiye û min kîtab xwendine û min diyanet xwendine tiştekî wilo jî naxwazim nîqaşê bikim. Belê. Ji bo ku pkk mesela di heyatê de nêzîkî diyanetekî nabe em bêjin. Xwe bi diyanetekî ve ji girê nadê. Sîstema ku dimeşînê hemû sîstema pêşketinê, sîstema civakî ye, Saet xweş, sîstema saet însanî. xweş, saet xweş. Mîlad, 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 Mîlad. Ez carî dixwazim bi rastî Mîlad. ku nîqaş ser vê esasî çêbibe. Mîlad, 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 Mîlad. Xilas bikin bi rastî gerek e fikir û felsefa PKK bimeşênî. Mîlad, Mîlad, birayê min, birayê min, ez ê pirsikê ji birayê xwe bikim. Tê destê xwe deyne, tê destê xwe deyne ser demîr û ojdanê xwe û tê ji min re bêjî. Belê. Heta niha çend hezar şehîd pkk dane ji bona Kurdistanê? Xwedê zî 10,000 şehîd jê bêtir dane û belkî 20,000 jê birîndar kiyane yanî. Birayê min, birayê min, birayê min ewa te xeyalî ye birayê min. Navê çi ya? Em ê em ê zêzê bi te re herim xem nake 10,000. Ji wan dehezara, dehezarê ku tu bêjî cangorî yan şehîd. Ji wan cangoriya çiqas li ser destê kurdê misilmanî mutedeyîn hatine kuştin û çiqas li destê dewleta tirk hatine kuştin rîna te de. Kerem bike. Hevalê qeremankarê karê dengê xwe bilind ke min pirsa te hez nekir. Ez ê bêjim te got 10,000, ne wilo? Belê. Ji wan 10,000 cangorî ê pkk keç û xortê min delal. Belê. Çiqas zê jê bi destê dewleta tirk hatin kuştin û çiqas jê bi destê kurdê misilman ê qorocî, ê mît, ê ajan, ê sofîk yan ê îslamî hatin kuştin. Ya ji xwe sedî 90 û ez karim bêjim 90 yan jî 99 destê ji xwe destê misilman hatiye tişt hatiye kirin. Kurdê Berê jî û vêga jî yanî. A rehme li bavê te. Rehme li bavê te. Adnekê ji xwe zelal e yanî. Mesela ku ez bêjim nebêjim pêşiya hezara insana pêşiya milyona insana em nekê ji xwe zelal e yanî. Her kes bi çavê xwe dibînê mesela. Saet xweş yanî yanî xelela ma. Tirka de jî mesela. Xelela Kurdistanê xelela Kurdistanê birayê min birayê min. Xelela Kurdistanê ku Kurdistan çênabê sersebeb ew Kurdê îslamî ne. Eywa. Belê rast e. Ne dijmin e. Dijmin her dijmin e gazin ji dijmin nabê. Lê êgo serê pêşmergê me û gerîlayê me jê dikê û êgo gerîlayê me dikujê û dê pêşiya dijmin şerê gerîlayê me dikê, ew kurdê bi nav misilman in go dibêjin pkk yan jî ev şervanê me kafir in. Rast e. Rast a jî vê dibêjim zaneyê çawa vê cê têkê. Mesela te însanê em em bêjin însanekî weke te vêga tu bêhtir nava civakî de mesela însan te dibînin însan guhdariya te dikin. Ama vêca însan çiqas mesela em bêjin go milyonek kurd li dinyayê hebe em bêjin. Go tu berê berê 200,000 însan mesela em bêjin nîv milyon însan tu berê wanekê bidê felsefe û riya ku pkk tê meşandin, otomatê ji mesela em bêjin ji ji misilmantiyê û ji diyanetê dûr dibin yanî. Rehmet ba rehmet ba. Ev jî mesela di nava salekî de û du sala sê sala de hinekî zehmet e dikare bê biguherîn. Ev 40 sal ev 40 sal bavê diya me ev 40 sal ev çil û ev min got ev 42 sal ev çil û birayê Mîlad Ev ne sal ku du sal, ev 43 sal ku pkk ev felsefa û ev rêbaz ava kiriye û derê xistiye, kir û nakê, kir û nakê Gomez wan kurdê ku bi navê misilman ku şerê wan dikê wan vegerîne ji rêya ji rêya xerab nagerîne birayê min. Kayê çilo bibê, kayê çawa bibê? Ya rast e ema ew ka min tenê ser vê nuqtê bû bi rastî yanî Rihê min. ji bo ji bo pêşerojê jî mesen got mesen live çêkirin tu vîdeo Ya derketî. 100,000 live min çêkiriye sed. Dixwazim bi rastî dixwazim ser vê mijarê bêhtir bisekinî yanî. Mîladê Mesen bira. te 40 deqê xwe te 40 deqa te da însanekî Mîladê bira. zemanê yanî însan nedixwest lê mejên yanî. Rast e Serê em bêjin ayatekî çi gotiye yan jî Filankes çi gotiye yan jî nizanim çi çi gotiye yanî zemanê însan hemû tê û valeke tê fam nake yanî. Baş e niha got. Ne lazim e fam jî kin. Niha got niha got bigota birayê Mîlad niha got bigotayê derkeve tu tişkî fêm nakî yan tu ser kêfa xwe misilmantiye meşînê ê bigota wela çima ez rastî ji qehreman re dibêjim qehreman ji meseleyê baz didî. Ê yan bîra û yan ew tiştê dine duyalî de. Nizanim birayê min Ba qurxbana çavê te birader hatiya. Dibêjê ez kurd im, ez ê li dûv kurdîtiyê û li dûv şerîetê herim. Ê kurdîtî û şerîet wek benzîn û agir e birayê min hevdi tehmûl nakî. Mere rast e xebera te. Çavê te maç dikim gelek sipas ji ber ku du vîdeo hene ji bona vê ştexaliya te ez ê her du vîdeoya deynim serê birayê min. Baş e xwe re Çavê min ser serê min çavê we maç dikim bijî Tirbespîya bijî Tirbespîya rengîn bijî Tirbespîya rengîn bijî Rojava bijî Kurd û Kurdistan birayê min. Çavê we maç çavê we maç dikim rihê min oxir bê kezeba min. Ev jî Kurdê welatparêz in, ji Tirbispiya rengîn in. Em xwazin ji xwe re li du tişta bihesin. Vî biraderî niha got, Ku li ser felsefa pkk biştexila, çavî maç dikim. Heger Kurd li dû felsefa pkk harin, em ê bi ser kevin. Birayê delal. Ego li dûv kurdîtiyê naçê, ego xayîn e bi kurdîtiyê re, ego şerê kurdîtiyê kê, ego dijminatiyê bi welatê xwe û kurdîtiyê re dikê, ew kurd in, kurdê misilman in. Wexta ku dewleta tirk berê xwe da Efrînê û şerê Efrînê kirin, ketina Efrînê ne tirk bûn birayê min. Ketina Efrînê ku ket destê tirka ne tirk bûn. Gazin ji tirka nabê. Hurmeta min ji vî aliyê ve ji tirka re heye. Tirk ji welatê xwe kin. Tirk misilmantiyê ji xwe re din şixulandin. Tirk henekê xwe bi kurda kin. Kurda kin ker ji xwe re. Li pişta kurda siwar dibin. Kurda kin ebîd ji xwe re birayê min. Aha wexta ku Tirka şerê Efrînê kir hesa kurda bikin. Kurda bê ma bi devê xwe a çi got birayê min. Kerem bikin. Ji çar aliyên Tirkiyê piştgiriya ji bo operasyonê berdewam e. Her wiha dengbêjên Mûşî jî piştgiriya operasyona Şaxa Zeytûnê dikin. Dengbêjan ji bo desteka operasyonê û Serokkomar Erdogan kilam gotin, helbest xwendin wan ji eskerên Tirkiyeyê re serkeftin xwest. Kerem bikin. Ev Kurd in birayê min. Belê esker dare îro zebera ser Avrînê. Dengbêj bîr û hefizaya miletê Kurd in. Ew hemû hedîseyên ku welat û milet eleqedar dikin qeyd dikin û digihînin nifşên nû. Îro jî eskerên Tirkiyê ji bo dewlet û miletê xwe operasyona Şaxa Zeytûnê dimeşînin. Dengbêjên Serhedî li pişt vê operasyonê ne. Em îro jî evan dengbêjê me yê bi navdar, dengbêjê me yê naskirî em top û nivir Ji bo eskerê me yê li Afrînê em ji wan re bibin destek, ji bo destega wan em li vir top bûne, me şîîr go, kilam go. Dengbêjên Mûşî, Mihemedê Gelîreşê, Salihê Sirongê, Hesenê Lizê, Fikretê Ajmanûkê û Mihemedê Ziyaretê li dîwanê rûniştin û ji bo desteka artêşa Tirkiyê û Serokkomar Erdogan kilam gotin, helbest xwendin. Bira ejmera sal bixwe bi Qur'anê lîderekî felanî peyda dovan ji wextê Adnan Menderes. Tu li xwe dizan biba hêlake Tirkiyeyê. Wetê birê gelo ordîye ne gelo yardimikê ji bo hene Reîsê Cumhur gelo tu sêr bike Recep Tayyip Erdogan Cumhurbaşkanê gelo Tirkiyeyê. Ez bi Afrînê dikevim ji kula dilê min re li hember e, min dî eskerê me dikişiya Afrînê ji xwe re li pey hev du dû Hesabî sefer e. kerî bikin. Ez xwe Qurbana re kerê sor bê. bixwim herçî ku bimîne gazî ye ê bimîne şehîd e cînarê pêximber e. Tû. Xwe xwe Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan sekinî gazî miletê xwe kir digo hûn ê rabin li pêşiya zilma van neyara. Milî esker ku sefer bûbû dikişiya Afrînê ji xwe re bi hezara şahî ketibû nava misilmana şîn ketibû nav kufara. Ew dibêjin şirîkayiya bi Kafira, Emerîkayê ne kufara. doza misilmanan e û kesê ku bêje kurd im lazim e li pey Emerîkayê neçe. Xwedê eva dawa hanê dawa îslamiyetê ku li kurdîtiyê nîne. Kurdîtî du rê ne. Yek xaç hebîn e, yek îslamiyet e. Îcar gelek na em Yanî kurd ne in, em kurd, jê kurd in, em kurdîtî misilman in. nîne, serê xwe bi Em kurdî xaç de. nahebînin. Ew heva ew miletê kurdê bêje ez kurd im, pey Amerîkayê, pey Almanyayê, Ê ma bê pey namûs vana kurê bê gotina namûs a. rabûnê, ewa ne Ma ew kurd e, xaçparêz ne jî bûn. îslam e, ewa dijminê Dînê Mihemed e û Tirkiye Cumhuriyetî dewletiyê ye. Evî dawa hanê dawa îslametiyê, dawa biratiyê nîne. Ev dawa hanê yaniş e. Eger dawa misilmana be pekî çi îşê misilmana kilîsê de heye? Kilîsê de cenaze çêdibe, tevê hevdu dibin diçin kilîsê. Camiyê me dişewitînin, Qur'ana me dişewitînin, davê nava dest û piya eva îşê misilmaniyê ye. Rebê alemê me ji riya Quranê ayrmîş nekê. Dengbêjan ji bo eskerên Tirkiyê serkeftin xwest. Xwedê Teala wan muzefer bike, Xwedê yardim bike, Xwedê Teala belkî bela Amerîkan jî bide çawa bûye. Xwedê Rebî tu yardimekî, quwetekî bidî eskerê me yê Afrînê li wê derê û tevî Recep Tayyîp Erdogan ya Rebî tu yardim bikî. Xwedê xizir li nava milê eskerê me hemyarê. De were. Yekê were ji min re ê bê na te'laqê îslamê jê na. Pişta dewleta Erdogan digirin û ê herin şerê kafira bikin. Ji ber ku di Efrînê de kafir in, ne misilman in. Keç û xortê me kurda kafir in. Hûn kafir in. Birayê min qurbana çavê wa ne hûn dawa Kurdistanê nebêjin qehreman Êzîdî Kurdistanî be. Nebêjin Êzîdiya Kurdistanî bin. Nebêjin Aşûriya û Ermeniya çima hûn ji me aciz in. Ji ber ku xiyanet ji Kurd e Kurdê misilman e. Ê ku mala Kurdistanê xera kirî Kurdê misilman e. Ê ku Kurdistan bi têk ve birî Kurdê misilman e. Ê ku Kurdistan tar û mar kirî Kurdê misilman e. Yan ûnê misilmantiyê qebûl bikin ûnê wek van bin yan jî birayê delal ûnê rêya kurdîtiya xwe bimeşînin dev ji îslamê berdin. Ûnê şerefa xwe li xwe vegerînin. Namûsa xwe li xwe vegerînin. Milyonek êzîdî ji milyona bav û kalê we çilo niha van şerê Efrînê kir, bav û kalê we wilo jî arî dijmin dikirin bi milyona êzîdî kuştin. Birakê Xesro serçavê min rihê min oxira te xêrê bê. Rihê min. Bi milyona êzîdî hiştin milyonekî. Gazin nabe wexta ku însanê êzîdî dibêjê baweriya min li kurda nayê. Heta ti deh kurdê welatparêz bîne ti hezar kurdê halo qûnde dibîne. Te fêm kir. Ez ê vîdeok dijî pişt re deynim serê me ji xwe re kêlîkê yan Em ê ji xwe re biştexlin. Yan jî ez hêvî kim birakê min me re birakê min Bedirxan. Birayê min hek tu me re bê ez hêvî kim tu deynê. Tu binivîs ez ji te re vîdeokê deynim. Zorkê tu sîn wala. Belê. Wey ser çavê min bi xêrê Xwedê hatî, şewq û şemala te û nûr û nezera te. Çavê min çavê min. Tu sax bî. Qehreman şevbaş canê. Şevbaş kezeba min o. Ya xwe kêm bike ya di kêm bike ya di kêm bike televîzyonê kêm bike rihê. Tu çavê min î. Televîzyonê kêm bike televîzyonê kêm bike kezeba min o. Dengê xwe hilde, dengê xwe hilde hebikî. Vê vîdeoyê gerek tu her heftî deynî ser. Erê. Her heftî. Tu li va kurdên misilman bidî tu wana pê bihisênî, tu wana bera pê ew bibe. Cara pêşî min dît eystirê min hatin xwar. Eystirê min zanî. Erê. Erê wala. Erê wala. Zanî. Eystirê min hatin xwar ez girî min li berê. Şeref û namûs. Vê cehinê werin gazina ji tirko bikin. Ê gazina nizam ji dijmin bikin. Kuro gazin ji wan nabê. Hê gazin ji dijmin nabê. Dijmin e birayê bi navî dijmin e. Gazin jê nabê. Te fêm kir. Vê çê werin da te bi çavê xwe dît tu bi Rebbê xwe kî. Yanî ê van heqê van got ne tu van berdê ser diya van û dev ji van bigerê. Ê. Bê ma ka bê ma bê ma zarwê kujan qûnekê ne, şîrê kujan qehbikê ve xwarine û hatine vî tiştî dibêjin Efrînê ha van ji Kurdastan birayê min van. Ne diya wana pazdexwer e. A pazdexwer e got ne pazdexwer bûwa. Ev fe'l nakirin biraw. Ev bênamûsî nakirin. Wey wey bênamûs in. Çavê te maç dikim ez zanim tu gelkî azim bûyî. Kurdê me ê Serhedê. Erê. Gerek va însana yeko yeko teşhîr bikin û êgo bikevin TRT Kurdî ewna ne Kurd e ewna hemicik Tirk in yanî faşîst in yanî ji Tirka xirabtir in. Dijmin dijmin ama divê tu ji dijminê xwe netirsa. Tu ji xayîna bitirsa. Çavê te maç dikim telefon ki ji min re tê kezeba min o. Ez dibêjim şev baş. Şev baş. Ser serê min rehêm oxir bê. Çavê te maç dikim. Oxir bê kezeb. Ev kî bû li telefonê neyê bi ser min. Êvar baş. Wey tu savê birayê min ser çavê min tu çawa nî? Wey dilê birayê xwe qehreman bû. Wey qehreman ez pir zehet dibim. Wey tu savê. Tu rihê min î tu ji ku derî biraw? Ji Kobanê. Erê. Kobanê ez bi qurbanê ji bo ne xatirê te ez ê strana Kobanê bêjim strana ku min ser Kobanê çêkirî. Go ez daxwe birê qehreman. Bes ji kerema te min ji te re lê xist. Bi got bes daxwe ke berê ku tu bêjî rêz û camê min ji te re. Kerem ke bêja. Rastî em pir û pir ji te hez dikin. Tu rihê min î. Bes hênî ez çi bikim. Bes carê xwe ji hundir bînim. Here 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 ez ê ji te re Kobanê bêjim heta tu werî. Kobanê ez bi qurbanê Tu wî bûka cîhanê Kobanê ez bi qurbanê Tu wî bûka cîhanê Warê şêr û egîta Tu hebûna jiyanê Warê şêr û egîta Tu hebûna jiyanê Ez bi qurbanê Serê me bi te bilinda. Dayika şêr û pilinga Serê me bi te bilinda Dayika şêr û pilinga Evîna xortê lewenda Û dinya tev de bi te zanî Evîna xortê lewenda Dinya tev de bi te zanî Ez bi heyranî. Gotinê wê hemû nema tên bîra min lê ji gotin û awazê min e. Ji bona xatirê çavê te. Ez qurbana birê xwe qehreman bim. Wey tu sax bê. Qurbana çavê birê xwe Tu sax bê tu rihê min î. Birê qehreman. Bêje kezem. Ez Ez ji mêj re te nas dikim ha. Tu rihê min î. Ez ji mêj re te nas dikim zanî. Bes lê gotî vera min dît te hevalê Egîd re derketî. Belê. Rast e. Egîd te. Belê. Ez di wê derkê re ketime sefha te, min vîdeokê te jî mutabaa kir û min direka numara te ji wê derkê anî. Çavê te maç. Belê. Min karî îşî xwe gî berdayî. Min karî îşî xwe gî berdayî. Belê. Zanî, sibê heta û ber ez dikevime layfa. Belê. Kîjan layfa li kê derkeve ber dibe di Almanya de ê me Kurda, Kurdê Rojava ez di wê derkê de. Belê. Pênc şeş emaila me hene. Hemû tiştî min dirist e. Min telefon jî wesandine, piştî heta serê mehê gîj min re tê. Zanî, va bû şeş mehe, heft mehe ez hatim gihîştime vê derkê min ez bes li Abo Ebdî digerim. Ez hûn çawa? Ez bes li wî digerim. Na rihê bela xweş bela xweş ebû kut mê veka. Bela xweş jê veke serê xwe pê nêşî qurbana çavê te em di lifê jî de ne. Em di lifê em di lifê de ne dengê te mi go mi go mi go em di birayê min deqakê li min bihese min li min bihese mi go ez niha di lifê de ma. Ez ez di bes el-mubaşir de me kezeba min o. Walla, te çima xeber neda min? Êne min got qey tu zanê, min got qey tu zanê kezeba me. Bela xwe ji bo kutmê veke serê xwe. Nebe, nebe, bira, bira, bira cî zanibe, bira cî zanibe. Na. Ez bi xwe bes li ser ve dikim. Ez ne derketime bi dizî dibêjim. Besê me hene, ez ê nav rabitê gîş te re bişînim. Na, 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 ez hêvî dikim, ez hêvî dikim. Ez hêvî dikim ne serê xwe pê bêşînin û ne lê bixin birayê me û ne dey bikinê. Hak welê da ûn xwe tînin mistewa wî rihê min. Xwe neynin mistewa wî qurbana çavê te. Ez ez rica dikim heger lêxistin bû ez zû da gelka karî bû lêxê. Û lêxin jî. Qurbana çavê birê xwe ye. Hemû wexت me tiştî jê re amade kirî zanî. Bire, ez dengê xwe digime hikmetê Almanê dîsa. Na rihê na na. Tirsa min ji hemû kesî tene ye. Min xwe ez niha ji îro şema yan û bi heftê yan ez. Te zanî çi? Ev tişta birê min em li ser bes dibêjin ne em li vê derkê em ê bibêjin bi yekemî careke nê hêz te bi hev re şûrê dikin. Çavê çavê min ê rehim. Nîvonê te jî bira bizanin. Bes em mugixî berê min dîte bi hevalê Egîd re derketî bi hevalê Egîd re min ser internetê pê re tewasul me bi hev re şûr bikin. Ez ê pirsikê ji te bikim, ez ê pirsikê ji te bikim. Wexta DAIŞ ketî Kobanê, Kobanê xera kir. Qasê meqbera Kobanê ew tirbiyê wan tê de mirî we inne lîlahî we we inne lîlahî racîûn tê de bû û navê Mihemed li ser bû û Sofî bû yan melayê Kobanê jî bû gurandin. Te fêm kir. Lê piştî ku miletê Kobanê vegeran hin ka ji wan dîse nimêj kir. Gom hatine Kobanê tahir bikin. Tu wan ji kesa re çi bêjê? Birê min, no tu zanî ez siyaset miyasetê ez nakim. Ne siyaset, ne siyaset, ne siyaset. Birê min, deqiqe birê min, ez zanî ez kesekî nas nakim. Min min hemû tişt min gîş bîr kiriye. Baş min re bî Abu Evdî. Baş min re bî Abu Evdî ez te re tehiye lê xwe. Te zanî çawa birê min? Na ruhê min ez hêvî kim wisa. Ji min re cihê wî bêjin, şûnê wî bibêjin. Na ke. Na qurbana çavê te. Ji bo ew jî telefonê te got nêzî xwe çi bû? Ji bo hevala Egîd nimara wî cem te tê dîn? Ê bi Xwedê bira em divê jê bipirsim rihê me. Ê tamam jê rismekî min jê re bişîn. Rismeka min jê re bişîn. Dengekî dengekî ji min re bişîne. Dengekî ji min re bişîne ta bê bîra min ta ji bîr nekim bê telefona birakê Egîd ji min re bişîne. Ez ê pişt pê re biştexlim. Û rismikî xwe jî mir bişîne zê bê ev xort dixwaze bi te re biştexilê. Baş e. Ez ê no vîdeoyê xwe ji te re çê bikim û bişîn me vîdeoyê min ber ji heval Egîd re bişîn. Baş e. Baş e kezeba baş e kezeba min o baş e ser çava. Baş e rihê moxir bê ser çava ser serê moxir bê. Erê erê ev jî biraderek bû Ebû Ebdîn hengî mane xerab e bi şev û ro xeber kirin ya ma xeber ma xeber wî jî bê mane kir zanê vêca dilê gelik kurda êşandiya dilê gelik malbatê şehîda êşandiya Xwedê ya xêr bike. Hesen el Hesen, Hesen el Hesen zanê carna ti însankî rast î, lê carna jî ti însankî telaqreş î biraw. Te fêm kir bi rastî jî telaqreş î. Yanî berî niha wexta ku min li ser Efrînê ştexilî, cemaeta te yanî ti Şingal î û Efrînê dikê wek hev. Di Efrînê de 58 roja muqaweme çêbû. Na rihê min ne ne eyb e, ne eyb e. Neyba. Wexta însan xwe telaqreş bike ne neyba we yek bêje tu xwe telaqreş dikî. Min negotiye min tişkî xerab negotiye telaqreş tişkî normal e. Te fêm kir. Qurbana çavê te. Ewqa cangorî nehatin ber çavê te. Ewqas berxwedan nehat ber çavê te. Ewqas mêrxasî nehat ber çavê te. Ewqas şervan nehatin ber çavê te. Telvîzyonê dinyayê û alemê ku ser şexilî nehatin ber çavê te. Di Şengalê de bi sifir şehîd, sifir muqawema û bi sifir birîndar ji Şengalê bazdan di xîlala du saeta sê saeta de. Ne mal toza pişt xwe jî nerîn. Miletê Şengalê di bin rehma DAIŞ de hiştin. Qurbana çavê te. Tu çilo muqawema xwe Ya rojava xwe, ya xwişk û birayê xwe. Go xwişk û birayê te, mala te, dayika te, xwişka te. Axa te diparêzin tu vê bêbextiyê li ser wan dikî. Bi çi rûyî birayê min o? Ka ji min re bêje. Ê. Bes ji min re bêje. Bi çi rûyî? Ev ne bêbextî ye? Ev ne telaqreşî ye? Ez ê vîdeoyek dijwar deynim serê. Ne ez dibêjim, tevlî tercemanê kurdî bi erebî dibêjin. Tiştê ku pêxemberê ometê ji ehadîs ji ehadîsê Quranê birayê min Sehîh el Buxarî ku gotiye. Bêma pêxemberê ometê sallallahu aleyhi we sellem bêma çi kiriye ji Benî Xeyber. Ereb dibêjin ha, ereb dibêjin û yekî kurd jî terceme ye, tercema wî ne wilo gelkî qewî ne tiştî tê de şaş bin ez ê ji we re serrast bikim. Kerem bikin. Na. Nahêlin telefon. Alo. Birayê min ez ê niha telefonê bidim te. Ez ê niha telefonê bidim te birayê min. Belê temaşevanê me hêjayê delal, îro babetê me Ez hêvî kim tu kes telefonê nedê. Ser Şêxê Maşoqê El Xeznewî, kerem kin ma çi dibêje ser Îslamê. Ez gelek caran jî dimênime heyirî. Wextê ku li televîzyona guhdar dikim, dibê DAIŞ senîeta Îranê ye. DAIŞ senîeta Sûriye. DAIŞ senîeta Amerîka ye. Nav Xwedê. Bi wellahî we tillahî we billahî ev qirêja ku DAIŞ dike hemid kitêbê me de hene. Mixabin hemid kitabê me de hene. Şêx Murşid Maşûq El Xeznewî ye. Ev meznê alema îslama kurd e li Sûrî. Ku temsîliya misilmantiyê di nava kurdê Sûrî de dike. Dibêjê, dibê gelek dibêjin, ez gelek cara tê guhê min, dibê bi ênû DAIŞ Amerîka çêkiriye yan Îsraîl çêkiriye yan nizanim kî çêkiriye. Na welleh ne rast e. DAIŞ tiştê ku DAIŞ dike hemiçkê di kitabê me de hene. Te fêm kir? Vê dê nîşt. Ev Şêx Murşid Meşûq El Xezewî bi alîkê ve dibêje. Carna wexta ez dibêjim Şêx Murşid munafiqiyekê hinek xwe az kine be çima tu lo bêjê. Kerem bikin niha vê cend terefê de çi bêjê. Bo wê yekê heta vê deqê ti melayê me, ti zanyarê me, ti şêxê me cur'et bi ware çênebûwe ku dîroka xwe muracee bikin vê qirêjê jê rakin. Tecarubên ku îslamî çêbûne bi kêmanî ê ku mû we dîtine. Me Qaîde li Efxanistan dît. Me DAIŞ li Sûriya û Iraqê dît. Me li Sûdanê dîtin. Lîbya ne. Qasimê muşterek nabeyna baqan grûpên îslamî û nabeyna baqan tecarubê îslamî dilxelandine. Eger ez bi erebî jî bêjim qeraf. Qeraf, dilê yekî ji misilman. Heqîqeten dilxelandinê bi însan re çêdikin. Ez fê. Biraderê min êzîdî ye. Ez mus. Abê ev tiştê di Quranê de dilê yekî jê dixelê. Dilê yekî jê dixelê bi erebî dibe qeraf. Yanî ev tiştê ku DAIŞ dike hemê di Quranê de hene. Ev meznê alema îslamî kurd di nava Rojavayê Kurdistanê de Şêx Murşid. Bêje li vê derê çi bêjê birayê min? Musulman im bêje biraderê min mesîhî ye, ez musulman im, birayê min dî yehûdî ye, ez hez dikim ku ew jî weke min bibine musulman, ez hez dikim ev xêra ku ez tê de me ew jî tê de bin. Şevanê hêjayê delal em dî ser xêratina we dikin em babetê me nû îro dîse jî ser diyaneta îslamê ye. Min vîdeokê didît gava ku şêxê em bêjin mala yê di îslamê wek şêxê maşoqê dibêje ev nemeta ku wî di îslamê de dîtiya ku nemeta ku wî di îslamê dîtiye dixwazê ku Mesîhî û Yehûdî û Êzidî jî wê ni'metê ji Îslamê bibînin. Pirsa min ji te, beriya çend sal e gava ku DAIŞ hat? Ser mirovê me, xelkê me ê Şingal wan gava ku tecawuzî keçê wan kirin, malê wan wêra kirin, xera kirin. Hingî te jî derketî, em karin vîdeo jî kê binêrin. Me nerî, me nerî. Te jî derketî ser vîdeo te got Îslamî Daiş e. Te got ji Quranê Daiş û Îsîs û mirin û qetil tê. Te got ji Îslamê ji kîtabê we ji Quranê tê ev qetişê Daiş dikî ne ji xwe ber dikin ji Quranê tê. Ev sed bi sed te rast got. Bes niha di va rojê de de tu bêjî ev nimeta niha ez nizanim te çawa cike xwe te xeyrandiye. Te raya xwe xeyrandiye te kiriye rayek din. Tu dibêjî ev nimeta ku te ji Îslamê dîtiye Divê dixwazî Mesîhî û Yehûdî û Êzidî wê ni'metê di Îslamê de bibînin. Birayê delal, te bi xwe ti ni'met te jê nediya. Yanî heta malbatê te ti ni'met jê nedît. Ji xwe bipirsa me te çi ni'met te ji Îslamê dîtiye û ji Quranê û ji Hedîse û ji Mihmed. Îro jî kî ez dixwazim diyar bikim Îslamê dema Mihmeda, Hedîs-i Buxarî, Sehîh-i Muslim, Evan çi gotiye ser em bêjin babetekî go malbatek Yehûdî eşîrê wî El-Xeyber çi bi serê wan kir. Mehmed û hevalê xwe tev da û dostê xwe çawa kirin ji vê malbatê û ji ve eşîre. Dêna xwe bidinê de çi bi serê wan hat hingî hûn jî karin rayê xwe pê bidin. Gelo ev pêxemberê Xwedê ye yan jî kî ev Qur'an e û ev jî kî qebhet e û ev jî kî Malxerabûna mirovê ku di tê pey van mirovê ha û va fikrê ha. Kerem kin binêrin ka ma dînê îslamê çi ye. Çiqa xweşî tê de ye. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين هذه الحلقة بعنوان الأحداث الخفية في اغتصاب المسكينة صفية تتمحور حلقتنا هذه المرة عن قصة أميرة يهودية جميلة تدعى صفية بنت حيي بن أخطب تعرض شعب هذه الأميرة قبل حوالي 14 قرنا للغزو من قبل مجموعة من صعاليك العرب وقطاع الطرق وتم قتل شعبها وتشريدهم وسبي نسائهم واغتصابهم وإجبارهم على الدخول في الإسلام وهذا المشهد يعيد إلى ذاكرتنا ما حصل للفتيات الأيزيديات من سبي واغتصاب وإجبار للدخول في الإسلام من قبل عصابات من المجرمين وقطاع الطرق يطلقون على أنفسهم جنود الدولة الإسلامية وشعارهم هو نفس شعار أولئك الذين غزوا شعب صفية قبل 14 قرنا من الزمن. Ev jî kê wisa ku bi dest pê kin hûn dibînin ku bi zimanê erebî hatiye wergerandin, em jî kê dixwazin bi zimanê kurmancî van gotina wergerînin, hûn dibînin ku Safiye keçikek ji mala Xeyber e, ew keçik jî kê di malbatê xwe de yan jî kê malbatê wê tev de jî kê di aşîtî û azatiyê de bûn. Û yanî jî kê gava ku em va tişte tînin ser ziman, evan hicûmî malbatê wan kiriye û eşîrê wan û gelek tiştê nebaş ji wan kirine. Hûn ê bibînin niha bi çavê xwe gotinê got hezî ev ne ku ji xwe ber em dibêjin. Sehîh el-Buxarî, Ibn el-Kesîr yan jî kê Sehîh el-Muslim ev va tişte hemiçkî ji kê ser ziman dikin ev ne ku ji fikrê me yan jî kê ji gotinê me tê ew bi xwe wan çi gotiye hûn guhdarî bikin hingî hûn ji kar raya xwe ser va tişta bidin. Çimkî zîtiya hat Daiş çi wan kir? Xelkê me yê Şingalê wan feqîr û belengaz, keçê wan, kurê wan, malbatê wan çi bi serê hat? Hûn ê di vê derê de hûn ê yek bi yek bibînin ev gava Mehmed, Sehîh el-Buxarî wan de çi kiriye û çi mala Xeyber kiriye. Hûn ê bi yek bi yek vê qisetê hûn ê bibînin û dawiyê de jî kê ez ê vîdeokê ez ê bi dawiyê jî bixim dawî vîdeoka hûn ê bibînin ku ev karê wan Daiş go kir bi malbatê em bêjin ê Xeyber kirin nebaşî, wêrankirin, malxêrakirin çi bi serê wan kirin hûn ê bibînin dîsa jî kê go çawa Mehmed jî kê dema xwe di wilo dikir ev jî kê nîşanê îslamiyê ne. Kerem kin. وطبعا كما تعودنا من المرقعين المسلمين أنهم يختلقون أكاذيب متنوعة حتى يدافعوا عن دينهم ورسولهم وأكاذيبهم حول حادثة السبي واغتصاب صفية بنت حيي هي أن اليهود كانوا أناسا أشرار وأنهم كانوا يقومون بالاعتداء على المسلمين ويحيكون المؤامرات ضدهم وإنهم أشر خلق الله وبالمقابل المسلمين كانوا أناسا طيبين ومساكين ومسالمين وتعرضوا للاعتداء من قبل هؤلاء اليهود فكان المسلمون يدافعون عن أنفسهم فقط وطبعا كل هذه الأقاويل مجرد أكاذيب وكلام فارغ وكذبتهم الثانية أن صفية بنت حيي بالرغم من أنها كانت متزوجة إلا أنها شاهدت في حلمها أن القمر ينزل ويستقر في حجرها ويقول Di vir de jî kê çi dibêjê? Dibêjê heger goxta got îslam dibêjin xelkê misilman dibêjin dibê mala Xeyber yan jî kê ev eşîrê mala Xeyber an jî kê li ber xwe dan û hingî dijî Mehmed û hevalî wî rabûn ji ber kê jî kê dîfa'a xwe kir misilmanan. Bes qet ev tiştek nedanîne, ev ev tişt ne tiştekî rast e. Ev tiştekî bi xelatî û şaşitî û din famkirin. Ji ber ku gereke ew tiştekî wexta ku hûn bêjin hem ji hedîsê xwe û hem jî kê ji Qur'ana xwe hûn şîrove bikin yan jî kê ser ziman bikin. Gava ku hûn va tişta hûn em bêjin rastiyê nebêjin, hûn va tişta ser ziman nekin bi rastî her tiştê we vala ye. Kerem kin ka vêce ev keçik çi bêje? Dibêje Safiya. Dibê hûn dibêjin ku ev keçik xewneke xewneke xwe dît ku nêzîkî wê heyv nêzîkî wê dibû hûn dibêjin hîkî ew heyv Mehmed bû hij Mehmed dikir. Çawa ev keçik Berî xewna ku wê Mehmed Mihemed bibîne bigire ser û wan, rivîn me qisata vê avê keçikê çi Safiya pê hatiye, gotiye çi bi Mihemed serê wê dîtiye. hatiye û çi bi mala wê û çi malbata wê çi Heyvê zilamê de wê min dîtiye. çi birê wê hatiye heta ev pîrek wê çawa wî zilamî û çawa Mehmed bike û ji xwe bike zilam. Kerem kin em ê niha derbasî serhatiyê bibin. يقولون أن هذا القمر هو محمد وأن صفية كانت تحب محمد فتخيلوا معي كيف أن جرائم السبي والاغتصاب يتم تحويلها لقصص حب وغرام وكأنك تشاهد مقطعا من فيلم تايتانيك. Dibêje hûn çawa bawer dikin ku zila pîrekeçikek were tecawizkirin, yanî tecawizî wê keçikê bikin, bi zorê mala wê xera bikin, her tiştî pîs lê bikin û hûn dibêjin ku Mehmed vê keçikê hiş Mehmed dikir. We ev qisat, we ev wergeran, we ev serhatiyeha we ji xwe kiriya mîna Tîtanîk, hezkirinik, ev mîna filmê Tîtanîk we ji xwe çêkiriya, ev we ji serê xwe çêkiriya. Besê min ha qisatê em ê yek bi yek bibînin çawa hat serê mala Xeyber. Birayê min, dibêjê ew qebîla Benî Xeyber, ez dê ji wan bêjim beg û birader nabên, fêm nakin. Misilmana di kitabê xwe de nivîsandiye bi în û cihû miletkî şerê misilmana dikirin, qetla misilmana helal dikirin û nizanim çi misilmana dikirin lê naveroka wê ne rast dibêjê. Abê Sofeya bin Xeyber, bint Xeyber, te dît mezin e, keça mezin kî Xeyber a. Wek dibê keça melikê wan e, emîra ye. Go berî go Mihemed bigirê ser dilê wan, go gotiya min Mihemed berî go bigirê ser dilê min û malbata min û malbata min biqelînê, min rengê pêxemberê ometê min di heyvê de didît. Di nava heyvê de, yanî kin wek filimkî filmê Tîtanîk, wek ejêkirina Siyamend û Xecê Mem û Zînê, bi ên û berî go Mihemed werê, Vê keçika nûgehayî, vê keçika xweşik dil ketibû wî pîrê pêxember. Kerem bikin. هذا هو المكر والخداع الإسلامي في تزوير الحقائق والآن دعونا نبحث ونتحقق من حقيقة ما جرى. Em ê dibêjin vir de jî kê dibêje ka em ê behşin gelo ka qisat çi dibêje qisata rastî ne ku îslam henekê xwe me bike yan jî ku henekê xwe bi xwe bikin. Ez hêvîdar im ku hûn guhê xwe qin bidin va gotina, hûn hûn ji vê xewxewna xwe hûn şiyar bibin, hûn rastiyê fam bikin, hûn li pey rastiya Xwedê werin û ne li pey fikrê xwe yan jî li pey fikrê mala û şêxa herin, na, berê xwe bidin va gotina ka ev gotin çi bijin. Ê ku bi erebî nizanê van wergerîn kurdî, qiseta vê keçikê ev Safiye, ev keçika ji mala Xeyber keçika Yehûdî, malbatê wê çi Mihemed wan pê kir û çi bi serê keç kir û Mihemed dawiyê çi pê kir. Kerem kir. نفتح كتاب المفصل في تاريخ العرب قبل الإسلام للدكتور جواد علي الجزء السادس نقرأ عن يهود خيبر في الصفحة 526 وأن نسلهم هاجر بعد خراب الهيكل الأول إلى الحجاز حتى بلغوا خيبر فاستقروا بها واشتغلوا بزراعة النخيل والحبوب وأنهم أقاموا فيها قلاعا وحصونا تحميهم من غارات الأعراب عليهم. فكما تلاحظون أن اليهود كانوا يتعرضون لهجمات من الأعراب وأنهم كانوا يحمون أنفسهم ببناء الحصون فلم يكونوا يعتدون على أحد أو يشنون حروبا على جيرانهم بل كانوا يريدون العيش بسلام وحماية أنفسهم وعوائلهم من اللصوص وقطاع الطرق. ونقرأ أيضا. Di vir de dibêjê çi dibêjê dibê malbatê Yehûdiye mala Xeyber wan jî Yehûdiye wan parastina xwe dikirin parastina çi dikirin erdê xwe û malê xwe ertiş dikirin hin hebûn hicûmatê wan dikirin wa tek hîmaya xwe dikir wan qet hicûmî mirovan nedikir û qet jî zirar nedan mirovê dora xwe û qet jî kê xerabî kesî nedikirin tek hîmaya xwe û parastina xwe dikirin ji mirovê nebaş ê pîs mala xwe de bûn erdê xwe de bûn û di welatê xwe de bûn nehatibûn ketibûn Erebistanê. وقد بدأ اليهود يعارضون الرسول والإسلام حينما طلب إليهم الدخول في الإسلام والإيمان برسول الله، وقد رفض اليهود الدخول في الإسلام وأبوا تغيير دينهم ودافعوا عن عقيدتهم وتمسكوا بها. Di vir de dibêje ku Yehûdî çi di Yehûdiya parastina xwe kir û Îslamê çi kir Îslamê Mihemed wan ku gerek hûn bibin Îslam hûn bibin misilman hûn bibin yek hin ji me hûn bikevin diyaneta Îslamê. Wan jî kî qebûl nekir û refd kirin ku bibin misilman û diyaneta Îslamê qebûl nekirin. رفضوا التسليم بما جاء في رسالة الرسول من أن الرسول نبي أرسل للعالمين كافة وإنه خاتم الأنبياء والمرسلين وأن القرآن كتاب مصدق من الله وأن أحكامه مؤيدة لما جاء في التوراة ناسخة لبعضها وقد جادلوا في ذلك وانبرى أحبارهم للدفاع عن عقيدتهم ولمجادلة من يأتي إليهم من المسلمين لإقناعهم في الدخول في الإسلام. وهكذا بدأت خصومة اليهود للإسلام خصومة فكرية. هم يرفضون الاعتراف بنبوة الرسول وبأن دعوته موجهة إليهم ويرفضون نبوة في غير بني إسرائيل والرسول يدعوهم إلى الإيمان بالله وإلى الدخول في دعوته. Li vir de dibêje ku Mihemed ji wan mektûbek şand, peyamek şand yan jî kê em bêjin ku got wan ku hûn bibin xwe teslîm bikin, xwe bindestî mekin û bibin misilman. Wan jî kir refd kir, qebûl nekirin ku ji xeynî Îsraîl enbiya nayên û nebî naykevin, pêxember nayên ji xeynî ku di nav me Yehûdî bin, hûn qes qebûl nakin pêxember. Yanî hûn fêm dikin birayê min çi bêje? Hûn fêm dikin? Cihûa serê xwe bi ti kesî neêşand. Elaqê xwe bi ti kesî neanîn. Besa ji xwe re di erdê xwe wan de şixulîn. Mihemed û îsaba xwe, grûpa xwe girtin ser dilê wan, çûne ser dilê wan, gotine, Ez nebiyê talîma Allah ez şandime ûn mecbûr e baweriya xwe bi min û dînê min bînin. Yan û neynin em ê we bikujin, em ê we biqelînin. Birayê min. Yekî din yan jî kê. Wan jî gotiye na em qîma xwe pê naynin, ji ji pêxemberê me Mûsa pê ve zêdetir ti kesî din nîne. Ew ê me ye û em ê li ser dînê xwe bin û li ser dînê xwe bin. Cihûa ji misilmanan re gotiye, misilman bela xwe ji wan venakin. Kerem bikin. Talîmek dê em ji xwe ji xwe re pê kar bikin. Hingî van lê cî dikir vayê dijî kê dixwazin ku heta ji wan werê Mehmed ji wan peyam dişandin ku bikevin destê îslamiyê xwe teslîmî Mehmed û îslamiyê bikin. Em ê kar bikin ka baş nîn ka çi bêjî. Serçavên ثم bavê Şêx. تطورت هذه الخصومة إلى معارك وحروب، والحروب كما نعلم تبدأ نزاعا في الآراء والأفكار ثم تتحول إلى صراع ونزاع وقتال. فكما شاهدتم أعزائي المشاهدين أن الذي بدأ بالاعتداء على اليهود هو محمد عندما حاول إجبارهم على الاعتراف به كنبي من الله وأجبرهم على ترك دين آبائهم والدخول في الإسلام. Di vir de dibêjê dibê Mehmed û dibînî ku Mehmed çi dibêjê, Mehmed li gorî çika pirtûkê ên îslamiyê wan çi dibêjê, dibê Mehmed dixwest ku wan bike misilman û wan diyanetê îslamê ew qebûl bikin û xwe teslîm bikin. Bes wan jî kir refd kir ku Mehmed pêxemberê xwe biya ji ber ku Mehmed ti pêxembertî nekir û Mehmed nikarîbû wan bi gotina xwe yan jî bi emelê xwe wan razî bike. Ew tehdîd didan wan ku gerek hûn misilman bin xwe teslîm bikin bi bikevin diyanetê îslamê yan jî kê em ê hicûmî we bikin. ومن الطبيعي أن يرفض اليهود هذا الأمر، فكيف يتخلون عن إيمان آبائهم وأجدادهم ويؤمنوا بعقيدة يقودها شخص يدعي أنه نبي يعبد إلها غريبا ويقود مجموعات من العرب لا يجيدون سوى الغزو والسبي وسرقة أموال الآخرين؟ فضع Di vir de jî kê Yehûdî qebûl nakin ku kesek bi yanî e qebûl nekirine ku kesek ji dê bav û kalê wan ê ku ji wan gotine pirtûka pîroz ya Tewratê wan çi ji wan gotine ew tişt hînî di qebûl bikin pêxemberî di ji xwe re. Yanî ev tiştek neket dilê wan, ev tiştek neket serê wan ji ber wê jî kê refd kirin. Bes wan çi kir? Wan tehdîd didan wan û digotin wan gerek e hûn bibin îslam. نفسك مكان اليهودي يا صديقي المسلم، ماذا كنت ستفعل لو أن أقواما غرباء طلبوا منك ترك دينك والدخول في دينهم؟ أكيد سوف تدافع عن نفسك و. Ev şexalîk baş e, xweş e. Ev ê gelî misilman e. Heger însan bigirin ser dilê we, welatê we û şerê we bikin bêjin îleh ûn baweriya xwe bi dînê me bînin. Gelo ûn ê çi bikin? Ji misilmanan re helal e bigirin ser dilê xelkê, malê xelkê bi serê xelkê de hilweşînin, jinê wan bibin, keçê wan bibin, zarokê wan bikujin, mêrê wan bikujin, wan bi zorê bînin ser dînê xwe, lê heger xelk wilo bo bike hûn ê çi bêjin? هذا من حقك، ونفس الشيء فعله اليهود أيضا، فهم دافعوا عن دينهم ضد الغرباء، فلماذا تعتبر رفض اليهود لمحمد اعتداء على المسلمين بينما لو حصل الأمر معك ستعتبره دفاعا عن النفس؟ لماذا هذه الازدواجية في المعايير؟ وطبعا عملية الهجوم على خيبر لم تكن معركة عادلة جيشا ضد جيش، بل كانت عملية غدر قام بها محمد وجيشه ضد اليهود، حيث غزاهم في وقت مبكر من النهار ولم يكن اليهود مستعدين للمعركة. Ez vir de cikê dibêje hûn bi zorê xelkê dikin yan cikê ku îslamê qebûl nekin yan cikê hûn şer dixwazin hûn dixwazin ku wan bi zorê dûrê darê zorê bikin îslamê. Di vir de cikê hûn dibînin ku wexta ku em vaye şûr yan cikê ev ceşê Mihemed bû yan cikê ev hemiçek hesabê wî bûn yan cikê ev hemiçek jikê mêrkuj bûn mirovê yanî xwînxwar bûn çi dikirin yanî malbatê Yehûdiya yan cikê Xeyber ew cikê hemiçek eşîrê wan Ew ne hazir bû ji bo şer û ne şerekî esker esker bû. Ev şerekî ku em bêjin bi dizî, şerekî zorê, şerekî yanî bê bê ojdanî hat serê va Yehûdiya wan. Çima vî tiştî dikin? Hûn dibînin ku yanî bi zor îslamî xelkê ditînê pey. Cihûa xwe kar nekiribû, biraderê min vê dê hebikil bin wî hevdê. Cihûda Cihûa xwe kar nekiribû, hayê Cihûa şer dina. Got misilman yan Mihemed û cêşê Mihemed werin şerê wan bikin. Feqîr a şolê xwe a kirin, di nav erd û merdê xwe de bûn. Ne şerkî gotibê esker li dijî esker rabû. Şerkî got esker li dijî însanên sivîl, însanê medenî rabûye. Dikê diyaneta xwe û şûr serê wan jî dikin, mala wan dixwazin wêran bikin û xera bikin, yan mecbûr qebûl bikin yan jî qet wan bernadin. Baş in winha çi çê bibe li vir de. بل كانوا قد خرجوا لأعمالهم ومزارعهم ومواشيهم تابعوا معي نفتح كتاب صحيح البخاري كتاب. Ez vir de jî kê dibêjê malbatê Yehûdiya wan qet ne hazir bûn ne şer re ne tiştekî re. Ew hemû çik jî kê feqîr û belengaz nav erdê xwe bi malê xwe de bûn. Niha heta ser Sehîh el-Buxarî ka Sehîh el-Buxarî çi dibêjê Sehîh el-Buxarî ew jî kê em zanin bû hedîsê Îslamê ew yê dibêjin hin hene dibê mek hene bi. Sehîhê Buxar, Sehîh Buxarî, ew çîrokê Mihemed nivîsandine tiştê ku Mihemed kirî, ê ku alema îslamî jê bawer dike li dûr diçê. Sehîh Buxarî çênabe tu bê derewa. Mêrkê misilman çênabe bê derewa. Kerem bike ji nava kitêba Sehîh Buxarî cor bê gotin. Ne qewîn in, ev qewîn e. Belê. كتاب المغازي الرواية برقم 4197 أن رسول الله أتى خيبر ليلا وكان إذا أتى قوما بليل لم يقربهم حتى يصبح فلما أصبح خرجت اليهود بمساحيهم ومكاتلهم والمساحي هي أدوات تستخدم في حراثة الأرض والزراعة فلما رأوه قالوا محمد والله محمد والخميس فكما تشاهدون أعزائي المشاهدين أن اليهود لم يكونوا مستعدين للمعركة بل كانوا قد خرجوا إلى حقولهم وأعمالهم اليومية وأن محمد والمسلمين قد باغتوهم وهجموا عليهم واحتلوا أرضهم. Ez vir de û dibînin çi dibêjê, dibêjê dibê Yehûdî ti heziya xwe nekiribû nav erdê xwe de bûn yan jî kê milkê xwe de bû feqîr û belengaz karê xwe dikirin ji boî malba ji boî em bêjin her karê xwe yê rojê. Bes û dibînin ku çi dibêjê Sehîh el-Buxarî Mehmed û em bêjin mêrkujê xwe rabûn ser xwe û cînî va feqîr û belengaza kirin. نفتح أيضا كتاب صحيح مسلم كتاب النكاح عن أنس أن رسول الله غزا خيبر قال فصلينا ثلاث مرات قال وقد خرج القوم إلى أعمالهم فقالوا محمد والله فكما تشاهدون أن اليهود كانوا قد خرجوا إلى أعمالهم وليس إلى المعركة ولكن المسلمين قد غدروا بهم وسبوا نساءهم ونفس هذه الصورة من الغدر الإسلامي. Birayê min, hebikî çîrok di dirêj em karin carek din jî ji we re berdewam bikin. Di vê derê de tiştê ku Mihemed û grûpa xwe yan hevalê xwe bi serê Benî Xeyber kirin, mala wan xera kirin, wêran kirin, talan kirin, tine kirin. Û haya wan ji wan nebû birayê min. Haya cihûa ji wan nebû. Carna misilman dibêjin, Tu bi çima şer kirin? Ebê berevanî ji xwe re kirin. Bavê şêra tu bi xêr hatî rihê min ser çavê me hatî kezeba min. Ebê berevanî ji welatê xwe re kirin yan li ber xwe dan? Gelo îşê misilmana Lubnanê çi bû? Îşê misilmana li Filistînê çi bû? Li Sûrî çi bû? Li Iraqê çi bû? Li Îranê çi bû? Li Misirê çi bû? Li Sûrî çi bû? Li Kurdistanê çi bû birayê min? Gelo van mileta. Girt ser wan yan ew hatin wan girtin ser xelkê. Dibêjin Tariq bin Ziyad heta bi Endelos çû, heta bi Spanya. Gelo çi îşê misilmanan li wê dê hebû? Wan hatibû şerê wan kiribû yan van çû şerê wan kir? Wek mesela di gotinê xwe de dibêjin xezewat û fitûhat. Abê me xezû kir. Yanî me dest danî serê. Me me fetih kir. Yanî me miletê wê derê me ji bindestiyê xelas kirin. Baş e tu hatî mala min, te mala min ji bindestiyê xelas kir. Te ez gurandim. Te jina min ji xwe re bir. Te zarokê min ji xwe re birin. Te malê min ji xwe re bir. Te xaniyê min xera kir. Te hat te ji çi xelas kirim efendî? Ka ji min re bêje. Te ji çi xelas kirim? Ji min re bêjin. Yanî ev ji derewa pê ve, ji nîfaqê pê ve, ji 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 fi'lê pîs pê ve, yanî vî qewmî nekiriya hewa re ji bona Xwedê nekiriya. Yekî wek birakê Bedirxan ê werê bê na ez li dûv Quranê diçim. Ez kurd im, ez ê li dûv edetê kurdîtiyê jî herim û ez nimêja xwe kim, lê Serat-il Musteqîm fêm nake. Serat-il Musteqîm ez dixwazim dîsa ji we re bêjim belkî we ji birakê me fêm nekir xweşik. Serat-il Musteqîm çi tiştê Quranê ji we xwestî divê ûn li dûv herin. Ku ûn santîmetrkê jî ji jê bimeylin mana wê û ne misilman ûn kafir in. Qurbana çavê we. Tu misilmanî divê tu min bikujî. Divê tu malê min ji min bistînê. Divê tu jina min li xwe helal bikî. Tu kurd î û tu misilman î û sibe û Kurdistankê bê bi hev re ava bikin. Çi bahweriya min ê bi te hebê? Çi demanê hebê ku tu bidê min û ez karibim te re bijîm? Çi garantî heye tu bidê min? Ji ber wilo bahweriya min nayê birayê min. Çavê we maç dikim Hesen el Hesen bes e ez bi îro em bi rastî em dereng ketin du saet bêtir jî derbas bû Xwedê mala we ava bike du saet û nîv gişt çavê we maç dikim silav û rêzê min ji bona we dîsa şevbêrk îro şevbêrka me gelkî me xwest hinî di me re derbas bin lê efendî Şebêrka min li bin guhê hev da. Bedirxan. Bedirxan li Elmanyaya. Dev ji welatê welatê ku ew tê de welatê misilman a, misilman a welatê yî dagirker kiriye. Ji ber wan bazayê hatiye welatê mesîhî ya. Nanê mesîh dixwe û tira ji Mihemed re dike. We tiştê halo dîtiye birayê min. Ez ê çixarek de bar vexwim û ez ê derkevim piştir. Tu çilo na nanê yekî bixwe û tu bûyî nanî ra nerast bê birayê min. Kitabê xwe bixwînin. Gelek biradera bê dewleta Tirk xwe kar dike ku şerê Şingalê bike. Birayê min mafê dewleta Tirk e şerê we bike. Şerê Kurdîtiyê bike. Şerê Kurdistanê bike. Kurda bikuje, Kurda biqelîne ji mafê wê ji ber ku dijmin e. Parçek zêr di destê wê de ye. Ew parçê Kurdistanê parçek zêr e birayê min. Û dewleta Tirk yanî hûn bawer dikin birayê we yê misilmanê Tirk ku wê axê wilo ji destê xwe derêxê û rabê bê kerem bikin birayê min kerem bikin ji we re. Tirkî dibêje ez dewletek misilman im. Ji serê wê heta bi taliya wê tije kerxane ne. Meşrûba wan ya herî mufedil û ya herî muhim ya ku vedixwin heta bi Erdogan jî vexwariya Eraq e. Rakî. Çima heram nakê? Nîvê Stenbolê jin û mêr, mêr û mêr û jin û jin bi hev re zewicin. Çima Erdogan men'e nake van tişta? Di nava Tirka da tije unîverzîtêt û dibistan in. Miletê xwe pêş xistiye. Miletê xwe elimînê yan fêrî pêşxistinê dike, zanistiyê dike. Di nava van ehmeq û kerê Kurda de çi çêdike? Camiya ava dike, sofiya û şêx û mela zêde dike. Ji ber ku Atatürk camêr got şerê Kurda nekin. Her her Kurdikî camîkî jê re ava bikin, hûn karin Kurda wî tiştî bihedidînin. Û heqeten jî xebera wan e. Camêra siyasî ne zanine ej welatê xwe kin. Xebat û berjewendiya xwe nadin ne bi îslamê û ne bi bavê îslamê her bijî ji wan re. Were heta siba ji qûna kurdo derê xe dernakeve birayê min tê de maya asê dernakevê tê çilo bikî? Tê çi bêjê kurdo? Tê rabe Kurda bike însan. Ev 40 sal zêdetir ku pkk şer dike, ku şeref û namûsa Kurda ji bin lingê dijmin derêxe. Kurd, Kurdê bi nav misilman şerê keç û xortê Kurda dikin. Serê wan jê dikin, li wan didin, wan tecawiz dikin, cihê wan şanî dijmin didin, hemû tiştî dikin. Rojava çima bêhna kurdîtiyê jê tê? Erdogan got xelîfê îslamê Erdogan got çi got Kurdistan li Efrîqa çê bê zê xerab bikim. Elenî dibêjin birayê min. Vêca bibîn misilman ji xwe re û bela xwe ji Kurdistanê vekin. We mala Kurdistanê xera kir. Hûn ê bên wetaniyata li ser serê me lêxin. Hûn ê bê Kurdistan û Kurdistan feqîra Kurdistanê çi xêr ji we dîtiye? Ti xêr ji we nedîtiye birayê min. Miletkî faşil in. Kurd miletkî faşil e ji Xwedê re ne lazim e. Birayê min. Bawer bike li ber Kurdistanê nakevim. Bawer bike li ber Kurda jî nakevim. Tiştê ku ez li ber dikevim, li ber wan keç û xortê delal kevim. Li ber wan keç û xortê delal. Wan kezî dirêja, wan melaîketa go bi şev û roj bona vî miletê faşil xwe din kuştin. Ev miletê ne layîqê azadiyê. Ev miletê go bi 1400 sal xaîn bûye bi axa xwe welatê xwe re. Heta sibe tu bêjî ji wan re vala ye. Qurbana çavê we. Wexta ku min got Kurd, ez ne behsa welatparêza dikim. Ûn welatparêz ji xwe ku û nebûna navê Kurdîtiyê jî li dinyayê nebû. Ezdayî nebûna hê ew rih û damarê we de, di rih û damarê we de xwîna ezdayiyetê digerê birayê min. Ew xwîn jî ji laşê we derketa Kurdîtî nemabû. Êzîdîkî got sitirî jî bi xêra wan ê welatparêz sitirîn. Derdê we û derdê me yek e birayê min. Dijminê me we yê ji yek e. Ez gelkî az dibim wexta ku carna êzîdiyê me şerê kurdî kurda hemiçka kin qotîkê bi hev re şewitînin. Na, şaş e. Lê belê çiqa welatparêz in û çiqa ne welatparêz in, îslamî ne. Çiqas qûna îslamê vegirtine û çiqas li dûv Kurdistana xwe ne. Ka ji min re bêjin. Ê. Feqîra Kurdistanê çi xêr ji Kurda dîtiye? Çavê we tev de maç kim ya sîdî. Derdê me nayê gotin. Dilê min tijî ye, dilê min rim ye. Te fêm kir. Silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz. Şeva û mînê xweş.